Do si mer. Huet dat elo net mat mir bei mir elo geleckt. Den éischte Stream am neie Joer. Hoppala. Sou. Witzegerweis hat et elo geleckt. Eng Kéier alleguer un. Alle nochmal an. Und da gucken wir eng Kéier ran. Hohohohoho. So, geht. Es geht. Zeichen des Kriegers. So, ich blicke noch nicht. Ah, ja, okay, das ist da. Das ist schon mal sehr gut. Ach so. Okay. Oh, ich muss den Chat hei méi grouss man. Salut Max. Jo, a selwer? Bass de och gutt gerutscht? Schauen wir mal, was ich für euch habe. Na gutt, direkt de ganze Schrott verklappen. Do kann noch kréien. Weg. Ich kann aber noch weiter näischt Interessantes méi kafen, ne? Nee. Sou, lo ass da meng grouss Fro, Kann ech mech trauen? Oh, wat hu mer do? Kann ech mech trauen, de PvP ze goen? Dat ass nämlech elo déi grouss Fro. Oh Gott, ja, wat fir en Addon hunn ech da elo? Iergend en Addon hunn ech ugemaach. Kuck, lo ass déi... Iergend eppes mackt hei. Nö, de Case, deen ass gläich do. Deen ass gläich do. Ah, heiansdo maachen déi Add-ons Misär. Wat fir een hat ech da elo? Ech mengen, ech hat deen do. Ech mengen, deen do hat ech ausgemaach. Bartender. Ähm, bitte. Und nochmal rein. Gutt, lo funktionéiert et do alt schonn erëm. Kuck, do gouf mer en urzeitliches Chaos versprach. Zwee. Krich ich nicht. Seltene Gegner. Okay, warte mal. Rare Scanner. Gut, das können wir ja mal machen. So. Ech mengen Handy Notes geht duer. Muss ja net ze vill äh, ze vill Add-ons niewenee lafen. Komm mir maachen den. Wo ass en? Rare Scanner. Und noch mal rein. Ja, dat ech hoffen, ech muss dat lo net nach 50 Mol man. Mir fällt gerade op, dass ich äh, op 102 Follower sinn. Dat sinn zënter dem leschte Stream der puer méi. Ich weess net, ob ich bei dem leschte schon op 100 war. Awer lo op jidde Fall. Kuck, lo gesäit dat do alt scho mol e bësse méi iwwersiichtlech aus. So, große Jagd dauert noch ein bisschen. Dann. Kennen du halt och eng Kéier hin. Mir hunn schon hei Signal. Ich hab's falsch gemacht. Mengs de? Mhm. Hä? Hä? Och elo nach e bëssen iwwerfuerdert heiranner. Wat war dat? Wou ech elo. Hä? Wéi ginn ech dann do d'Signal? Wat fir ee Signal sichs de? Ech muss do e Signal gi fir op hien do. Mä hunn ech schonn. Mä do waren der zwee Stéck, déi mat mer gelaf sinn, déi hunn der e bësse mat ugegraff, elo sinn déi net méi do. Mee Wat? Oh, mä dat war awer net déi ganz Zäit do. Nee, du hues nach Schrëtt missen no vir goen. Dat heescht, du hues do missen an der Dier stoen. Ja, maybe. Oh, do ass en Raum op. Séier dohin. Ass d'Sarem fort? Ech kréie Krise. Zu weit weg. Zu weit weg. Eigentümlicher Barren. Wéi weess ech iwwerhaapt, dass ech am Virgebitt fäerdeg sinn? Wann s de erauskënns. Ich muss näher ran. Sinn déi lo bal hei? Ich bin zu weit weg. Ja, so iergendwéi. Wat hu mer dann hei? Kann schon un enger Course deelhuelen. Ech nach guer net un senger Course deelgeholl. Elementarsturm. So. Grüß Gott. Tragt mich ein. Okay. Ich habe ihre Rückkehr erwartet. Ja, dat heescht, ech muss lo heibäi sëtze bleiwen, oder wat? Wéi eng Spezialisierung? Jo gutt, wann s du lo levels, dann ass natierlech besser, du mëss déi Idee, ne? Also Verheerung. Ja, dat eent ass Healing an dat anert ass Damage. Okay. Hier muss ich nur die ganze Zeit high bleiben. Das wann ich keinen ummeldt. Was soll das denn? Das ist ja scheiße. Junge, Junge, Junge. Ech bleiwen awer elo net déi ganzen Zäit do dobäi stoen. Grousse Problem ass, ech muss jo extrem ruffahren. Ech muss jo déi ganzen Zäit ruffahren. Das ist ja dat eenzegt, wat ech nach esou ze dinn hunn hei an der Welt. Komm, mir bewegen eis elo mol weider, well dat do huet jo guer kee Wäert. Das macht ja gar keinen Sinn, du. Tja. Ja, do kéint ech och mol nach kucke goen. Was da noch so ist. Ech sinn halt bëssen iwwerfrot grad. Wat ech elo nach esou alles maache kann, fir déi erof elo ze steigeren. Wéi si mer da elo? Bei Draken op 13. Jo. Jo, wier awer schonn net... Drakonische Schmiedekunst eent. Jo, déi wier awer elo schonn net schlecht ze kréien. Wo ass do erëm en Raum op? Bitte stierf net. Bitte stierf net. Looss mech mat, man. Dat ass ënnen. Hä? Jetzt ass iwwerall. Do ass en dach! Uh! Ich hab's noch geschafft. Wat? Dat war eng Quest? Hm? Daily Quest misst ech jo nach man. Awer ech bräicht Daily Quest fir d'Valdrakken-Abkommen, well dat bréngt mir jo elo dat meescht. Obwuel ech kéint déi aner Saachen och mol kucken, wat déi mer déi mer als nächst bréngen. Den huet recht vill Liewen, ne? Der hat recht viel Leben, du. Fluoreszierende Flüssigkeit. Keen steet an hier. Ech dat och lo googlen. Ech kéint och mol Quest liesen. Dat géif vläicht och hëllefen. Awer dat mol als éischt. Sou, elo hu mer e bal. An da geet er down. Ech hunn näischt kritt. Hä? Dat war wahrscheinlech een aneren, ech hätt dee lo direkt misse looten. Tjo, schön doof, wa? Dat ass ja schön doof, wa? Jiddereen, what, no loot? Wou ech gutt Post. Kann natierlech elo sinn. Dass dee Loot elo. Dee kann een hei erof. Also, schwarz. Dass dee Loot elo beim Postmeister ass. Bon, okay. Ähm, genau. Dann gucken wir mal, was kriegen wir hier als nächstes? Ja, ist lo net so spannend. Do gëtt et als nächst och net so spannend. Do kritt een als nächst Kochkunst. Ja, ech misst schon, also Waldrakkenabkommen mécht scho Sënn, ne? Das macht schon Sinn. Ja, das, wenn jemand eng auf die Map guckt. Ech hunn nach ni eppes fir iergend en aneren hiergestallt. Ech weess net, ob einfach keen dat ufreet, ob ech dat oder ob ech dat einfach net checken. Lass mich mal was gucken. Das brauch ich. So, den och mol gedownload. Dann laden wir noch mal neu. Okay, den ass anscheinend net. Net. Nee. Raus. Weg mit dir. Net up to date. Kuck, lo ass déi do erëm do. Ech hale lo mol déi Map op. Well déi do, ech, déi do Dénger verstinn ech nach net. Ass dat e Feeler an dem. An engem vun den Add-ons, dass mer dat do ugewise gëtt, oder wat ass da los? Dat ass jo awer, looss mech mol kucken, 10 Stunden. So, do muss een iergendeppes Fettes killen. An zwar... Kuck, elo gëtt mir dat hei och net méi ugewisen. Do ginn och einfach 5 Kilometer ugewisen. Wat jo offensichtlech net richteg ass. Moien. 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 Oder Owend, entschëllegt. Sou. Oh, gutt geschlof du Hënne. Ui. Ui. Sou. Hm. Stimme schwierig Ruff ze farmen. Ja. Ja. Hm. Tja, wéi geet bei WoW? Mhm, ça va. Bass schon Level, bass schon Endlevel, ja. Mhm. Sérieux? Mhm. Hey, just so, hm, ja. Okay. Das ist plausibel, mee wie gleewen ech der dat net? Hm. Kann ech hien da lo hei retten? Ech hu gëschter den décken Draach, äh, gëschter, ech gouf wéi gläich gespillt hunn, dat war virgëschter, den décken Draach geluet, den Basual. Mhm. Dat ass absolut kee Loot ginn. Wow. Das war enttäuschend. Ech weess net wéi ech den Abyssian heile kann. An nëmmen 100 Ruffpunkten. Mee Tina, du hues Fäegkeeten déi heele kënnen. Ja ech weess, mee déi hunn ech benotzt. Ah, lo ass et gaang. Mee ech hunn zweemol gemaach, et ass net gaang. Ass awer all Kéiers wann ech bis ugerullt kommen, da geet et op eemol. Kennt een net. Oh nee, dat ass en Item op. Hei, dat Geknätschs hal, dat hält direkt op. Ja, dat ass ja krass. Ah, entschëllegt. Ech war gëschter mam Vero. A mam Steve, jo, et war flott. Ah, Steve war dobäi. Jo, ech hat de Steve och ageluet. Du bass zwar eng Sau. De Steve oder ech? Du. Du. Okay. Hm. Nee, war okay. Ich war, hat just net domat gerechnet, dat esou spéit giff ginn. Spéit wat da ginn? Ech war um, um, um 12 Auer war ech doheem. Na, hm. Net ganz 10 fir 12 war ech doheem. Um wéi vill Auer war ech do? 7. Hm. Ech wollt am Fong just 2, 3 Stonnen een drénke goen an dann villäit nach heem kommen an e bëssen eppes spillen. Fäerdeg war se ech bal 5 Stonnen do. Oh Mike, ech gi scho rëm esou midd, gell? Tuna. Ech han WoW mécht mech einfach ze midd. Kann net WoW een da midd man? Hm? WoW mécht een dann net midd. Oh dach, ech fanne mega. Da wars virdru scho midd. Ja, Mann. Ah, Mann, déi do Course kann ech vu vir ufänken. Dat do ass jo näischt. Mhm. Hei muss tëscht den Äiszapfen an duerchfléien. Hei, mach mir mol, mach mir mol Gefale. Ech? Ja, schéck mir mol iergendwelch Opträg äh, fir Schmiedekunst. Okay. Wéi maan ech dat? Warte. Komm an d'Haaptstad. Ech weess wéi ech Opträg unhuelen, awer net wéi ech. Do ass eng Quest fir mech. Äh, jo, ech kommen an d'Haaptstad. Ech muss eng Kéier kucken, wéi dat do ass. Do gi ech et nëmm han, do kréie fir 366. Da komm ech a menger Schmiedekunst mol e bësse méi méi wäit. Aha, zerstört instabiles Arcana oder tötet Spielercharaktere. Was? Da kriegen ich als Belohnung hei ähm, den Ëmhang vun 366. Hm. Erstmal zur Post. Ui, da haben wir aber ein schönes Schmuck gefunden. Ein schönes Schmuck. Géigstand-Stuf 372. Mm. Ui. Na, was haben wir denn da? Ui. Was hat er gekriegt? Beim Weltboss. So, komm bei mich. Was denn? Ah, guck da op der Map. Zeit ist Geld. Falls ihr je was braucht. So, schwätz da hei mat engem vun hinnen. Hey, wie geht's euch? Und dann hëls de iergendeppes. Mhm. Waffen. Einheit. Ah, nee, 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 Moment. Äh, nee, Moment. Meine Aufträge. Nee, Auftrag erteilen, das ist schon richtig. Mee, äh... Ah so, dach. Okay, okay, okay. Ja. Dann hunn ech och eppes, wat mir eppes géif bréngen. Ah, näischt. Jo, mee du muss alles bezuelen, da maach eppes Bëlleges. Okay, Rüstung. Maach eppes Bëlleges. Ech muss da just... An dann, an dann mëss de se net ëffentlech, gell? Dann, dann schreifs de se mir. Mir perséinlech. Ah, okay. Äh, wou wéisst ech dat dann? Ja, was wollt ihr? Maja, du sichs Ich kann hei eraus. just no Opträg sichen. Also no. Wéi? Auftrag Ah, erteilen. ah, Umf, äh, Umfer, nee. Auftrag erteilen, ja, dann drécks du op Suchen. Ja, dann Da sichs komme du ich eppes eraus. Ah, okay. Dann hunn ech schon dat Gringt do. do. Ja, well du muss alles bezuelen, gell? Ja, hei, schon alles. So, Provision mëss de halt Gesamtpreis. näischt. Ne? Ech brauch jo näischt drop ze verdingen, ech wëll jo just d'Quest fäerdeg maachen. Äh, äh, Dräi hei, äh, Géigestänn, persönlicher bitte. Auftrag, ja. An äh, Hodenjodler, ne? Hodenjodler. Ja, wo ass en? Ja. An der Provision nix. Guar nix kritt er. Äh, ech, oh, äh, ihr müsst eine Provision angeben. Ah, da mar Minimum. So. So. Du, du muss die Quest jo och iergendwann man, da man ech se och eng Kéier fir dech. Spielercharakter hat nicht den richtigen Beruf. Wierklech? Da muss ich halt eppes anescht wielen. What the fuck? Ech hun nach eppes aus Kette gewielt, du bass dach hei Schmatt. Ah nee, mach mol Platte. Mach mol eppes Platte. Mach mal wat Platte. Mach Platte mal. Mach mal. Ja, ja doch. Mach mal wat Platte. Oder mach eng Waff. Kanns och eng Waff man. Wieso kann e Schmatt da näischt aus aus äh Oder ma ähm. Einhand äh Einhandäxte suchen. An ech hei Draconium-Axt. Kriegst du hei een Déngen. Unjodler, Auftragkartei. So. Du hast en. Ass gaang. Top. Dreimal bitte, ne? Ah, dreimal. Ja, Ah, ja. okay. Ah, hei, zack. Draconium Axt. Voilà, mach ich doch. Hei, so. Teil. Ech kann se net dräimol, äh, wéi soll ech soen, ech kann se net, ech muss se ëmmer eenzel auswielen. Okay, ech kann also net auswielen, ob ech se dräimol wëll. So. Hei, kuck mol hei, Quali maximal Qualitéit hei, deen hei. Wow! Wowi! So, stellen se och elo e puer Saachen hier. Ech mol kucken, wat ech esou. Sinn ech hei grad richteg? Auftrag beginnen. Erstellen. Well iergendwéi aner Leit setzen iergendwéi keng Opträg dran. Jo, op ëffentlechen, et steet guer näischt dran. Hä? Jo, dat steet iergendwéi näischt dran. Oder ech kréie just Saachen, oder kann natierlech sinn, dass ech och just Saachen ugewise kréien, déi. Déi s du kanns maachen. Jo, an dass dat halt keng Sau wëll, wat ech maache kann. Dat ka sinn. Oder es ass einfach eppes, wat einfach net genotzt gëtt. Hei sti jo net vill Leit. Jo, kann auch sein, ne? Willkommen! Ech stelle mech Seid extra e bësse méi wäit vorsichtig da draußen! vum Mikro ewech. Merci. Ich kann genau näischt hierstellen. Ah, hätte ich schon ein bisschen Draconium. Hm, kann ich Frostfeuerlegierung herstellen. Hm. Mhm. Äh, so, nun. Tu mer hei nach. Ja, also tötet Raszageth, déi, déi, déi hu mir och nach ëmmer op, ne? Also ech hat geduet, dat wier deen, dat wier déi äh, Nee, nee. Dingens Läschke gewiescht, mee dat, äh, das, Ja. das ist gar nicht so. Déi ass Nee. guer net, mengen ech, am Dungeon Browser. Dach, mir kënnen mer jo nach net. Ech hunn nun, dat ass déi selwecht, also dat ass net déi selwecht Raid, awer dat ass jo do. Just dat dat wahrscheinlech e Raid ass, deen nach, ähm, deen, deen et nach guer net gëtt. Jo, dach, e gëtt et schonn. Okay. Deen gibt's schon. Deen ass just net am Browser. Okay. Do muss de eng organiséiert Grupp sichen. Ah. Draconium-Stilett erlernen. Bergbaulehrer, jo bereits bekannt, jo wat soll ech do och schon nach léieren? Ah hei. Ah nee. Oh hues du eis elo dofir ugemellt oder wéi? Oh mir hat schon eis zwee ugemellt. Jo. Jo, jo, wann et esou duerch, dass du eis zwee umells. Nee, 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 nee. Mee als Schmadd konns du dach ëmmer, konns du dach Ketten hierstellen. Wéi eng, wéi ee Beruff stellt da soss Ketten hier? Ja, ech mengen, du muss dat einfach nëmme skillen. You know? Oh. Ey, ja, annehmen! Mann! Ah, mythische Dungeons hu mer och nach net. Muss man och, Erlesene Rüstung. muss jo och nach 4 man. Stulpen. Das ist einfach alles Platte. Schulterstücke. Spezialschmieden. Hammerkontrolle. Dat ass dann e gemischtes Einzel. Gemischtes Allerlei. Ech sinn e bëssi iwwerfuerdert elo hei mam Ruff sammelen. Ass natierlech méiglech, dass déi eis net unhuelen, well mir an der Géigestandstufe einfach ze niddreg sinn an déi eis einfach net mathuelen. Ech wëll just eng Kéier bemierken, dass ech am Startgebitt fäerdeg. Okay. Ja, dann äh, da komm ich lo bei dech. Wéi s du wëlls. Ech kann och Overwatch spillen. Wann ech lo eng Pass eng Ding oder sou. Sprecht, ihr seid sicher bald zurück. Ja, Tina, mir ass egal. Wëlls du do eng Quest maachen? Oder eng Dénge maachen? Ech hunn hei iwwerall Quests ze maachen, Tina. D'Fro ass, wat wëlls du man? Ech géif elo eng hallef Stonn WoW spillen, dann nach e bëssen Overwatch spillen. Wou bass de dann elo? Virun Orgrimmar. Jo, dann huel mol un fir fir op d'Inselen ze kommen. Alright, ech kommen. Warte noch, warte doch noch. Sekündchen. Tina, du hues dach elo iergendeng Quest bestëmmt. Fir kënne elo weider ze man. Ja, dann mach das doch. Ihre Gruppe wurde aufgelöst. Ech sinn hei ukomm. Mä dann mach das doch. Tina, du kanns dech dach net iwwer Quests opreegen, déi s de maache muss. Ja, dat ass awer, dat ass awer, ech wollt elo soen Deel vum Spill, mä dat ass d'Spill. Scheisse. Oh, Tina. Oh, nur die Quest, oh Mann. Berichtet. Du hues bestimmt och schon jeemools eng iwwer eng Quest opgereegt. Oh, ja, awer net iwwer déi éischt, déi s de kriss. Mm, ja, daneben. Ah, lecker Spruddelwaasser, Tina. Lecker Schmecker Sprudelwasser. Ech wollt eppes anescht soen, ech wollt elo soen ein äh, ein lecker, nee, net ein Leckerli. Ech weess net a wat fir eng Richtung dat elo geet. So, mäi Krieger ass hei nach a Shadowlands, da muss mer elo mol raus. Dat ass jo eekleg. Einmal raus hier. Mäi Krieger huet Géigestandsstuf al Jun 243. Oh, wou fléien ech dann hin? Ah, jo, mm. Dat si PvP-Kämpf, déi ech hei muss man. Jo, déi maache mer dann herno. Da geet virun. Da geet. Ja, an der Arena oder ech muss halt oder. Ah, da maache mer all, da maache mer zu zwee äh, Arena. Well dann, da gëtt et keen aneren, dee sech iwwer eis opreegt. Weess de? Ja, ah jo. Net domm, mä. Wo geet hei an Orgrimmar? Ah, ech sinn och sou domm. Ich bin och sou doof. Komm, hu mer de Ruhestein, Ruhestein op Dalaran. Und dann geht's, äh, dann geht's ab. Los Abos. Wo ass dann hei d'Bank? Tine, weess schon, dass et op der Map ugewise gëtt, oder? Mhm. Okay. Ui. Du hast die éischt Quest gepackt, bist endlech hannert der. Mhm. Uff. Uff, uff, uff. Haben wir noch mal Glück gehabt. Mhm. So. Ähm. Okay, da war mal. Da brauche ich lo. Krieger. Furor. Jo, maache mer déi DPS, ne? Maache mer, hau mer DPS. Wann hei nokuckt, ass. Duerf ech dann nokucken? Nee. So, okay. Zack, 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 zack. Lass mal noch mal e bëssi virun hei kommen. Zack. Déi skippe mer, dann geet do zack, zack, zack. An do geet zack, an dann geet do zap, zup. Tina, kuck net esou. Ech géif ni kucken. Huh, okay. Okay. Instabiles Arcana. Jo, ech kann dat natierlech och maachen amplaz hei PvP-Kämpf, an deenen ech keng Chance hunn. Wat mëss de? Instabiles Arcana. Was ass das? Ech weess et net. Muss ech lo rausfannen. Dat ass iergendwéi bei. Do steet zerstört instabiles Arcana oder äh, oder. Oder mach wat anderes. Äh, oder tötet Spielercharaktere. Ech mengen Unstabilis Arcana, dat sinn déi ähm, déi Géigner, déi do sou ronderëm lafen. Ah, mee du kanns och do an dem Beräich Spielercharaktere killen, dat huet näischt mat PvP ze dinn. Jo mee, jo gutt, ech muss jo trotzdem PvP unhunn fir Spielercharaktere. Nee, net do an dem Beräich. Jo mee ech hunn trotzdem keng Chance. Jo gutt, dat ass jetzt wat aneres, ne? Wo ass denn mäi Véi? Do ass mäi Véi. Äh, Moment mol. Habe ich jetzt gemacht. Ech weess net wéi ech dohi kommen. Muss ech och erëm kucke kommen. Nee, Wo muss ass denn mäin net. Déier? Ech sinn, ech kann da net ouni Déier ronderëm lafen. Kanns de schon. Ech weess net wéi ech an d'Halia Voice kommen. Nee, dat ass et net. Kanns de net fléien? Dach, awer ech sinn iergendwou hänke bliwwen. Oh wow. Dowéinst sinn ech net ukomm. Ech weess eben net op wéi enger Héicht dat ass. Ja, weess de, ech fléien eben dann net esou gutt. Okay, ech muss halt üben. Ja, komm ich mal gucken. Ja, okay. Äh, Instabilis Arcana geht hei schon mal net. Das war net hei. Hä? Da will ich net. Hä? Tina. Ja. Wat mëss de dann hei uewen? Meng Quest ofginn. Also bass de fäerdeg? Jo, ech krut elo eng Live ugewisen. Kee Bock méi. Ja, ech soll fir dech kucke kommen an du bass. Nee, et ass okay. Jo, gutt, gär geschitt. Mee ech sot dir net, dass du kucke komme solls. Hei, maach elo deng Quest fäerdeg. Moment. Also du, du sitzt net nieft mir, okay. Hues du da kee Flugmount? Ween ech? Ja. Weess net. Ja, ech hunn e Flugmount. Ach was. Ech hu geduet ech hätt kee, weess de, well ech si jo schliisslech en Draach. Jo dach, du kanns trotzdem och en Draach kann op engem Draach sëtzen tatsächlech. Ja mee da so mer wou et ass amplaz hei ne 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 ne. Wou dann? Ja. Oh, schon hei was. Herzi, also wou dann? Ech déi mat deem krassen Draach hei. Hey. Deen hues de kritt well s de Todesritter d'Ufanksgebitt fäerdeg gespillt hues. Obwuel deen ass awer och süß. Oh hien ass awer och süß. Jo. Muss en Antlitz annehmen. Wéi mécht een dat? Kuck mol Tina, do ass erëm sou grouss, sou grousst Icon direkt iwwer denger Fäegkeet. Du kucks rieseg grouss. Teil ech mech midd. Du bass net fokusséiert. Sou, huel mol d'Quest sou. Ech géing déi aner Quest géing ech och nach unhuelen. Vun dir dat och gesinn. Okay. Okay. Sinn ech. DPS vum Heemack, déi ass. Also. Hä? Oh, ech gesinn anescht aus, okay. Hätt ech dat gewosst, dann hätt ech jo nach kéinte mat mengem Hohenjodler on bleiwen. Awer esou fléie kann ech mat deem Draach awer net. Tina, ech hoffen, wéi, du kanns net mat deem fléien. Du kanns mat deem, wéi, dach. Wéivill Gold hues de? Knapps 800 oder bal 800. Jo, dat geet jo duer. Klamm mol erof, dann klëmms de hei drop. Ah, Wildes Arcana ass an deer Déngen. Also als Reittier, gell? Jo, net. Ah, dat ass an deer Arena. Was braucht ihr? Okay. Mhm. Verstinn. Kanns lo fléien? Ähm. Äh, erfahren ass Reiten. Mee reide kann ech, et geet jo ëm d'Fléien. Jo, mee du muss dat eent fir d'éischt léieren, bis dass de, fir dass de dat anert léiere kanns. Sou, lo brauchs 4750 Gold. Jo, easy. Da komm mat. Steet Retour drop, hä? Jo. Tina, dat ass U-Boot-Stol, dat taucht erëm op. Och déi éischt Kéier wou ech dat héieren hunn, Äh, was? U-Boot-Stol? Was? Wéi hees du sou? Och déi maache mech fäerdeg. Oh gutt, ech ech spillen och grad géint een, wat ass dat do, Paladin? Ja, cool. Sou, géi mol an d'Bréifkëscht. Auch nichts gekriegt. Hab hier nix. Richtig geschéckt. Ech weess et net. Du hues schon op Bréifkëscht geklickt, ne? Ja. Ech stung Posteingang. Okay. An e war eidel. Iwwregens bass du déi ganz Zäit um Tippen. Schreifs déi ganz Zäit an den Chat. Dréck mol nach eng Kéier Enter fir dass du net erëm schreifs. Wat huet geschriwwen? WASD? Jo, vläicht, also et ware vill W'en, mee ech hunn awer net ofgeschéckt. Ech hunn net ofgeschéckt. Chill. Mann, Mann, Mann. Gi mer nach eng Kéier an d'Bréifkëscht. Nee. Gott, dann, ah, ech hätt dat och kéinten aneschters maachen. Ech sinn och sou domm. Ech hätt och kéinten handelen. Okay, dann, äh. Dréck handeln. Kréien ech déi aner awer erëm, soubal se an der Bréifkëscht sinn. Oh, ma. Was muss de halen? Kriss eng op den Dekel. Oh, ee, okay, ee Spillercharakter hunn ech virdu mol kritt. Ech maachen dat elo nach eng Kéier. Hu mech scho mega Bock. Hey. Klamm mol erof, probéier ob s de elo fléie kanns. Du gees jo heiansdo mega Noobs. Wou klammt ech hei erof? Mega Nuckes. Wou klammt ech hei erof? Also. Oh, oh. Oh, Tina, weess du, du gëss net eens mam Fléien, he? Dach. Hei, kuck mol, wéi ech fléien, wéi e Meeschter. Okay. Wéi Mähdrescher. Meeschter. Sou, maach lo, maach lo deng Quests Dat fäerdeg. ass jo wéi. Dajee Dech lo. kréien ech, du Wichser, komm direkt erof. Ey, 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 ey. Entschëllegt. Entschuldigung. Können Sie bitte warten? Super, merci. Gutt. Ech hoffe fir dech. Okay. Ja. 10 Ehre. Für Ehre. Uh, den do kritt mech. Ah, man, dann hal doch op meng. Ech fléien hei op menger décker Méck déi ganz Zäit ronderëm. Bzzz. Ass eigentlech net ganz ehrenhaft fir e Veteran des vierten Krieges. Ech hunn den Titel Baron. Baron eng op d'Noss. Ass och schéin. Gudden Titel. Den hu hei ausgelockt. Den huet si net méi. De krassen. De krasse Bub. Ech wëll keng Snacks herbeizauberen. Wat ass dat do? Ech weess net, ob d'Tina haut fäerdeg gëtt. Oder wéi dommen Zauber. Also ech fannen Snacks eigentlech ëmmer gutt. Tina, fir wéi laang hues de nach? Weess ech net. Kënnt ganz drop u wéi wéi ech elo alles hei fannen. Ech beobachten dech emol bëssi. Oh nee. Dat ass awer grad net cool. Bist du grad beim Coiffer? Ja, ech sinn an dat falscht Dénge gaangen. Wou muss du dann hin? Oh, ist dat ustrengend. Ech muss e Du hast doch eng Map. Ja, mee dat ass hei. Oder och net. Et kann och e Stack drënner sinn, ne? Tine, kuck, op dem Punkt ass e Feil, deen no uewe weist. Oh fuck, dat muss ech awer gesinn. Kuck mol, kuck komplett op der Mëtt, kuck mol do, kuck mol iwwer der, kuck déi giel, déi bloen. Oh, come on, Leit, ech brauch just nach 35 Prozent hei. Sou schlecht sinn ech guer net. Mee hei war ech. Oh, ech hat deen net gesinn. Kein Liewen hues du, Wichser. De klengen hat net gesinn. So, dech huelen ech. Oh, absorbieren! Scheisse! Scheisse, fir wat absorbéiert dee souvill Damage? Ah! Wat ass dat do? Dat ass, ech wosst guer net, dass dee Feil bedeit, dass dat do, also dat muss ee mir och erklären, okay? A Magier. Ech hat mäin eegenen, mäin eegent Déier agefruer. Tja, tot. Moment, kann ich Mario och totstellen, man? Nee. Fährt das nicht aber. Oder kann die sich selber ëmbeliewen? Wat mëss du? Bass du dat? Jo. Hei, hallo, kanns du ophalen mir hannendrun ze lafen? Ech fléien. Ass hien da? Mike, hal op mir hannendrun ze lafen, wann ech gelift. Da jee elo! Wéi geet een do hei erop? Andeems de flitts, Tina, du kanns fléien. Tina. Mega lusch, kuck, ech ginn hei eran an hei ass awer. Weis de Feil erëm no uewen. Jo, awer. Dat war lusch. Ja, dat ass do. Zu wäit ewech. Hues du, hues du däin Zielmarkerpunkt mat mir verwiesselt? Firwat? Kuck mol, Marc ass Tina. giel. Kuck mol, Tina. Wann ech op der Map, wann ech esou ronderëm dech fléien, mierks du do sou en sou Punkt, deen. Hues du dat mam, mam Zielmarker verwiesselt? Nee, ech net. Ech mengen awer dach. Nee, kuck Mike, wou ech do ënne ra war, Ja. ne, do war de Krees hell ginn. Also weess dass dass do dat fir fir d'Quest ass, wou ech am Gebai dra war. A wou ech uewen um Gebai war, do war et awer net. Hues de elo d'Quest Der Ruf zu den Inseln? Nee, hunn ech nach net. Wat hues de dann elo? Ech hunn Expeditionskoordinaten an déi dunkel Falle. Der Expeditionszeppelin sollte bald kommen. In der Zwischenzeit mit den anderen Forschern. Okay, ech sinn iergend een Elementar, mee ech weess net firwat. Verlooss, verloossen déi mol. Ech sinn nëmme ganz ongären Elementar. Also ech sinn bei 85 Prozent. An der ech dech ugräife jo. Eine Auswahl von Verbündeten. Eine explodierende Karte flüstert. Ich bin eine Karte und bereit zu explodieren. Was ass dat do da fir scheiß Buff? So Tina, an 35 Sekonne kënnt äh, eisen Zeppelin. Okay. Du willst hier so viel Leute. Ja, well déi wëllen elo op d'Dracheninsel. Kuck, do kënnt en. Tina ass nach guer net op den Dracheninseln. Okay. Nee, mir sinn nach an Durotar. Ass heiansdo e bëssi ustrengend. Weess de Mike, du hues mär dat kaf, gell? Ech hunn net gesot, dass ech dass ech Dénge wëll spillen. Dach hues de. Nee, hunn ech net. Sou Tina, mir waarden elo hei, gell? Ja, ech Ganz lafe lo gedëlleg. bestëmmt net erëm erof. Tina, mir kéinten och elo e bëssi danzen. Mir hat es nichts ausgemacht. Ich habe derweil ein paar aufregende Bilder vom Küstenleben geschossen. Ihr bekommt jede Menge Bilder auf den Dracheninseln. Es gibt viele neue Arten dort. Die einen vielleicht fressen Dréin dech mol ëm. Wieso hunn ech iwwerhaapt elo sou en Antlitz ugeholl? Mir, well dat deng Rass ass. Ah, oh freck, okay, dat ass meng, meng mënschlech Gestalt. Ah, okay, okay, okay. Entre guillemets mënschlech. Tine, wann s du an den Chat slash tanzen schreifs, da fängst du mat danzen. Okay, ich mach dat. Slash. Schreif awer elo slash net aus. Dach. falsch gemaach. Ech war Oder Dance, dat geet Macarena. natierlech och. Eh, Macarena. Nee, Moment, d'Draache man nach keng kee Macarena. Dach, déi weiblech Draache man Macarena. Hatt danzt grad Macarena. Ech verstinn net vill vu Quests, awer ech verstinn, dass dat do de Ech Macarena mengt, du ass. géif en Charleston danzen. Endlech! Mir sinn um Wee. Dat huet jo guer net laang gedauert. Op enger Skala vun 1 bis 10, wéi genervt bass schonn? 58. Ech mengen erof. Ah nee, dann. Nee, nach sprang lo nach net erof. Junge, Junge, Junge. Kannst du trinken? Hallo. Süß. Seht euch diese uralten Türme an. Ich muss sie besteigen. Ich muss sie besteigen? Und all die bitte. schicken Dekorationen, die wir für Rüstungen einschmelzen können. Konzentriert euch! Beobachtet den Himmel. Man weiß nie, wo die Gefahr lauert. Tina, pass op, et weess een ni, wou d'Gefor lauert. Pass e bëssi op, gell? Bei dir lauert d'Gefor. Bitte? Juhu! Denkt denn niemand an die Mammonen? Sprang lo net erof. Diese Bananen werden die Protodrachen nicht ewig aufhalten. Ze sinn ech. Sou Tina, lo gëtt mol alles u Quests ugeholl wat s de hei sou fënns. Das wird das Abenteuer unseres Lebens. Do sinn hei näischt mat hei drop ze. Tina, komm mol heihin. Komm heihin. Komm bei mech. Tina. Tina, Ja, komm bei mech. Tina. Mee do war eng Quest. Tina, du kanns och reiden hei, gell? Wéi du mat dengem décken Oosch do spréngs. Ja gutt, si huet 429 Okay, K wart, Liewen. wart, wart, Wat soll ech dann do man? Léier hei mol fëschen. 484 K. Moment, ech huel mer hei mol nach e Reitmount, en normaalt Reitmount, weess de. Habt ihr Fragen? Ich hab Der Protodrache sieht hungrig aus. Ihr habt eure Befehle. Unsere Handwerker sind die besten in ganz Azeroth. Ich schlage vor, wir bleiben in Bewegung. Ebyssian sagte, dass Furorion oben auf dem Hügel bei der Botschaft auf uns wartet. Hoffentlich wird sie angegriffen. Ich könnte einen Kampf vertragen. So Tina, bass de ready? Wou bass de? Ass jo nach ëmmer do. Ech si lo fäerdeg, mee ech muss hei nach Quest mathuelen. Puh. Mike, wieso, wieso? Tina, wann ech enke no vir trëppelen, ass däi Moped futti. Do ass mäi Moped nach dran. Ass hei nach iergendwou eng? Schon nach 3 Stéck. Dat ass jo mega. An lo? Lo maache mer d'Quests. Cool. Fënns wierklech? Geet. Ich muss näher. Ech hunn och guer keng Weak Aura. Du kanns hei net spra net fléien. Well dat hei net geet, Tina. Ach so. Muss ich dann an meng Gestalt gehen, wenn ich dann fléie kann? Dann kanns de bësse fléien, jo. Du wëlls awer elo nach net fléien. Komm elo heihin. Maach mat mir elo déi Quests. Bass du? Ah, do. Oder? Looss mech. Junge, Junge, Junge. Lass mich. Ah Mann, du hal dach op, Mann. Ech hat lo kee vun Iech ugegraff. Well du muss déi Afen do aus de Beem huelen. Mech kee Bock sou. So Du hues déi lauter Quest Géigner dann guer net. hues, jo. Du hues déi Quest guer net. Wéi eng ass dat? Ech hunn der awer hei wou ech muss killen. Awer dat si keng Afen. Ah sou, nee dat sinn dat si Weltquests. Okay. Déi Afen hei uewen an de Beem kanns de awer och eraushuelen. Ah, do. Ech hu guer net gesinn. Ah. Also mein Krieger mécht schon aneren Damage wie mein, äh, wie mein Schurke, dat muss ich zwar elo mol soen. Ëmhang kritt. Dat läit zwar och elo nëmmen dorun, datt et well mäi Schurke wierklech kack ass. Oder nach ass. Géigstandsstuf 408? Mhm. Moment. Ah, a Klammern 366. Verstinn ech net ganz. Nëmmen hei an deem Gebitt, am PvP-Gebitt. Kann natierlech sinn, datt dat esou. Zweihändige Stangenwaffe. Nee. Dat is es nun nicht. Bist du eens, Tina? Ja. Okay. Da sinn ech berouegt. Holy crap. Ech sinn deen, deen sou krass vill Damage mécht. Tja, ja. Kucks de. Ja. Da hues du mech elo nogeäfft. Nee. Willkommen auf den Dracheninseln, Abenteurer! Brauche nach der klenger Protodrachen da. Ah, déi hues du scho fäerdeg. Ech och fäerdeg. Ah, merci, ma fir déi do Quest hätt ech och nach kéinte mat engem laanscht kommen. Hunn ech och nach ee Rufer. Wat wëll hien dann? Wéi? Wat wëll hien dran hei, dee Protodraach? Hau ab du kanns jo guer nix. Ah scho krass wanns de en Charakter hues dee wierklech esou héich also scho gedingst ass ne? Ja. Scho gedingst ass? Gedingst ass jo. Komm komm Tina. Bon ass dat jo nach net esou laang hier dat mir an dem Gebitt do waren. Nein, klamm drop. Jetzt. Wien hues du elo do lénks leie gelooss? Den Händler. Oh, deen aarmen Händler. Dee fënnt schonn de Wee heem. Do fënns du gemittlech, he? Ech mengen, wann ech wierklech drop sëtze géif, géif mer warscheinlech schlecht. 81 Sekonnen, dat ass dach keng Zäit, dat ass en Aarmut. Oh, ech si erofgeklommen. Ech weess guer net, ob ech hätt misse erofklammen. Mee mir hunn déi do. Klamm drop. Oh. Hunn ech dann do kritt? 500 Gold, wenigstens dat. Mee da kann ech déi jo do all ofginn. Jo. Steelsprint nach man. Krass, gell? Mhm. Spannend, ne? Mhm. Es ehrt mich, eure Bekanntschaft zu machen, Sendrax. Grüße! Haltet Ausschau nach etwas Interessantem. Okay. Gott, hat er aber vill Saachen. Ich habe die Hoffnung niemals oh, Ey, du bist schnell gegangen. Hey! Tina, hei muss du lo mol e Beruff eraussichen. Okay. Bei den nächsten. Nee, da. Geh zurück. Piep, piep, piep. Du musst zurück gehen. Ja, okay, das ist gut. Das ist gut, Mike. Okay, du nervst mich. Ciao. Bei wem muss ich eng Quest? Bei him? Ah, das, was du nach Beruf léiere musst. Du, da kriegst du dat nach e bësse méi erläutert hei. Baladash Malanore. Interessant. Schön, dass ich helfen konnte. Bleibt gut drauf. Feines Handwerk braucht Übung. Nächstes Mal haben wir mehr für euch. So. Ech hu lo hei alles gemaach. Ech hu sou vill ze maachen hei. Ich bin bereit. Was braucht ihr? Ech hu sou vill ze dinn, Maike. Es war mal wieder. Balalasch Maladode. Zusammen werden wir Crasht dies mit, nee, meistern. springt auf die Scheibe Ich des wünsche euch noch Feldmeisters. Sprang du. Und dann? Sprang wie fest. Seid auf der Hut. Bist du gag? Folgt den Goldringen. Dat ass heiansdo guer net esou einfach, dat Folgt den Goldringen ahnen. Heiansdo gesäit een déi net, wann een duerch d'Beem flitt oder esou. Willkommen auf den Drachen, ja. Ich hatte erwartet, dass Majordomo Silistre und Furore sind. Aber es ehrt mich, dass ich euch nun hier willkommen heißen darf. Bei meinem ersten echten Auftrag. Was für ein Glück. Unglaublich. Die Elemente hier vibrieren von Energie. Ja, okay. Mike, gëscht ëm dës Zäit sinn ech scho bal an d'Bett gaang. Verréckt, he? Gëschter war ech awer och vill midd. Du bass sou krass. Gëschter war ech awer och vill midd. No 3 Wochen erëm schaffe goen, da kann ee scho mol e bëssi datsch sinn, ne? Datsch? Dat ass richteg. Silber! Oh jo, ëmmerhin. Hues de Sëlwer kritt? Krass. Kann nicht sagen, dass ich mich mit dem anlegen möchte. Ka sinn, dass mol e Pak ukënnt. Sag ech nicht. Schon mir eppes Teures bestallt. Sag ech nicht. Ech hu mer Saache fir de Fliger bestallt. Baus de da Flieger? Flieger? Nee, ech hunn e Këssen. Dat häss de net bräichten, well mir hunn een ze vill. So. Ja, mee dat hei ass esou speziell. Also déi norm, also déi ganz normal, déi, déi brénge bei mir net vill. Déi si mer ze niddereg. An dat hei sinn déi e bësse méi héich ass. Hien huet jo awer och en décke Kapp, muss een dozou soen. Moin moin. Dat huet jo näischt mam décke Kapp ze dinn. Du hues mer awer elo net widdersprach. Hei den Hiram schreift am Chat, Hallöchen. Es war mir eine Freude. Ich Du bass online. Also wart ihr Rivalen, bevor ihr zwei diese Expedition Jo, gemeinsam schon. geleitet habt? Ja, gesäis de mol. Nächste Stream am neie Joer. Ass dat net de Wayne sinn? Aber Toddy und ich suchen. Krass, ich muss auch mal. schläife loossen. Deen hues de hues de Beruffer geléiert. Ach, hei ass Nee, nach net. Mach doch. Ja, mee wou maan ech dat dann? Hallo? Déi nei Trëppelen hei sinn, dat hei sinn alles Beruffer. Also dat hei ass alles, kanns kanns de bei jidderee léiere goen. Déi wou s du uklicks an déi e Buch hunn. Hei ass Lederverarbeitung, dat mécht elo net vill Sënn. Hei ass Schmiedekunst. Ech hu Schmiedekunst gemaat, well ech geduecht hunn, ech kéint Ketten hierstellen. Mee nee. Mee du muss dat skillen. Ja, mee wou? Ech hunn dat néierens gesinn an de Skills. Bei Berufe, du muss deng Berufe skillen. Alen. Moment. Wat war fir d'éischt meng Quest? Berufe. Hm? Dann. Ah, Schmiedekunst. Ja, mee do ass awer näischt mat. Ah. Nee, kuck emol. Kuck emol e bësse méi genau. Zu, zu, zu mir elo? Ja. Rezepte, héchstens bei Rezepter und so. Nee. Bei Spezialisierung, ne? Wollt ich schon. Ah, jo. Ma ja, da bass du jo richteg. Ech gesinn awer do net, net datt iergendeppes mat Kette do steet. Ja, ich, du brauchst wahrscheinlich einfach just Rezepter fir Kette. Ah, so, ja, okay. Ja, aber da, dat fand ich aber ganz komisch, dass du als éischt Platte kannst machen an dann äh, réischt Kette. Dann hues du dat immer ëmgedréint, dass du mat Kette ugefaangen hues an herno, herno méi spéit eréischt Platte, well dat halt méi Material brauch an bessert Material. Mee gutt, dat ass mäi 15 Joer WoW Denken hei. Alle friedlichen Bürger Azeroths an diese Küsten geleiten. Mit 56 Jahren. Esou vill. 66 Jahre. Willkommen auf Oh, den ich hab grad Dracheninseln. 33,4 K. Genießt eure Zeit hier. Oh, braucht ihr Mann hat uns gelehrt, diese Signalfeuer nur im Notfall zu verwenden. Aber ich schätze, das ist eine Art Notfall. Dort! Majordomo Silistra wird bald hier sein. Reagiert Majordomus Silistra persönlich auf jedes Hilfegesuch? Wat muss ich kaufen? Oh ja. Niemandem vertraut Königin Kauf die. Alexstrasza What the in fuck? schweren Zeiten mehr. Prinzipiell ass ëmmer gutt alles ze kafen. Ëmmer bei all Händler eemol alles kafen. Mar dat net. Okay. Ja, das Da kommen sie! muss ich lesen. Das gemacht. Unglaublich. Ah, wen haben wir denn da? Das Signal ließ uns vom Schlimmsten ausgehen. Grad Was ist Tonnen Kadettin so Sentrax? klenger Questzeuge. Majordomus, die Neuankömmlinge fragten sich, wo ihr seid und ich dachte... Ich verstehe. Unsere Abwesenheit Kannst hatte kochen einen léieren. Grund. Unsere Kacken? uralten Rivalen, die Djaradin, greifen wieder zu Gewalt. Kache kanns de souwisou léieren, dat ass ee vun deenen, vun deene Basisberuffer, dat kanns de man ouni dass dat, mach, mach einfach. Möchtet ihr etwas besprechen? Wir töten die starken, Kachen, zerschlifften fëschen Schweine. an Die Königin ass nach schickt iergendeppes. noch Kadettin Sentrax. Dat ass Alchemie, dat Bringt den sinn Champion zu Kommandant Ah, Lechtanak vor Archeologie, dem dat ass och. Drachenherz-Außenposten. Helft bei Alchemie der ass fir Tränk ze Evakuierung der man. Wälblinge und Verwundeten. Ja, Majordomus. Furorion und ich werden aus der Luft die Djaradin in der Schuppenknackerfeste unter Kontrolle halten. Beeilt euch, Schuppenknackerfeste. Champion. Wir wollen doch nicht, dass ihr erst eintrefft, wenn der Kampf schon zu Ende ist. Seid ihr auf ein... Greift erst an, wenn die Wälblinge und die Verwundeten sicher sind. Die übrigen Da Besucher gëtt et nach müssen fir wir warten, bis sie die Botschaft Zauberkunst. sicher verlassen können. Oh, ich verpasse den ganzen Spaß! Hier gibt es viel zu studieren, Bist bevor de wir eens, weiterziehen, Tina? Toddy. Ja. Jeder von uns hat seine Pflichten, ob mit Flügel oder Kralle. Erfüllt sie. Bereit für den Dienst. Es war mir eine Freude. Genießt eure Zeit hier. Wir werden werden Expeditionen in jeden Winkel dieser Insel schicken, sobald es sicher ist. Sicherheit. Hues de grad vill Spaass, Tina? Mhm. Bass de sécher? Mhm. Oh, ich habe ein Geschäft für euch. Oh, braucht ihr meine Hilfe? Wir beeilen uns. Der Drachenherz-Außenposten ist nicht weit. Okay. Der Legende zufolge sind die Jaradin die herausragendsten Rivalen Oder, der nee, ich Drachen. mein, nee, warte mal. Sie waren rücksichtslos Ingenieur, wat und kanns du mat mächtig, Ingenieur man? haben vor Urzeiten unzählige Drachen getötet. Du kanns zum Beispiel e coolt Reitmount bauen, wann s de ganz vill Geld dran investéiers. Oder Schneiderlehrer. Nee, brauchs de net. Du hues kee Stoff. A Verzauberkunstlehrer? Nee, Dat kanns de man. Kann ech dat man? Jo. Da war ech jo verdammt. Oh nee, man. Dann huel awer nach iergendeppes, wat dir iergendwéi nach Geld bréngt, iergendwéi Kräuterkunde oder Bergbau. Ech menge bei Verzauberkunst, ech hunn dat ni gemaach, do wäert do wäert Kräuterkunde méi wäertvoll sinn, oder? Chris? Äh, wat? Bei Verzauberkunst. Wat, wat mécht do méi Sënn? Nach derbäi. Kräuterkunde misst der halt Tränk, ne? Jo, mee wat brauchs du bei Verzauberkunst? Verzau äh, du sammels am Fong alles, alles, du, all déi Géigestänn, déi s de an, an Indien kriss, déi s de net brauchs, kanns de alles entzauberen. Ech hunn d'Juwelierkunstlehrerin Ech mengen, do brauchs de awer nach, Ah, dann mengen mat ech, deen. Bergbau, mengt. Nach dobäi? Nach dobäi, oder? Juwel, nee, Juwelierkunst ass e Beruff fir, ass en Haaptberuff. Dat ass en Ass e Beruff fir Haaptberuff. sech. Da mar Bergbau. Bergbau kanns de vill sammelen a vill Geld man am, am AH. Dat heescht Bergbau plus Juwelier, oder wéi? Nee, ah sou, keng Verzauberkunst. Jo, Bergbau a Juwelier, jo, dat kanns de man. Ja, dann dat. Bergbau a Juwelier. Muss ech dat direkt erop pushen, oder? Jo, sou wäit wéi geet. Sou wäit wéi geet. Muss just nach eng Kéier kucken, wou hei Bergbau war. Bon. Schon do hannen hunn ech eng Quest. Hey. Tschüss. Du hues nach keen Draach kritt, oder? Ech mengen net. Ah, an domadder kann een hei fléien, oder wéi? Jo, kuck. Hui! Ah, weess mer net, wéi gutt s de fléie kanns. Da kann ech dech awer leider net mathuelen. Déi do Quest hues du schon. Déi kéint ech alt, alt maachen, vläicht kriss de se mat. Dass jo do Urelementer fir mech töten. Kriss de se? Mhm. Ja, naja, dann ass jo gutt. Well ech wollt elo just nach dat mam Bergbau kucken, mee ech weess net wou ech dee fannen. Maach du dat. Ech maan hei alt virun. Ech brauch dich nicht. Jawohl. Ja, et wier méi sënnvoll gewiescht, wier mam Schuch gekomm, well bei deem hat ech am Ufank e bësse méi Hëllef gebraucht, awer mam Krieger net. Fällt mer grad och esou op, vue que dass de sou séier op Endlevel bass, hues de jo mega séier en Twink eropgezunn. Jo, virun allem well s de d'Draache, d'Glyphe jo och net muss sammelen. Jo. Bon, de Ruff muss de trotzdem sammelen, mee jo. Du has och virdrun dee vum Bergbau fonnt. Wou ass deen dann? Boah. Schlëmm. Mir dach, den ass dach do. Mee ech lafen hei ronderëm an dann iergendwann wäert ech fannen. Ech si souwisou hei ronderëm lafen, Kassen an esou. Oh, hier just der Typ net da. Ah, da ist er ja. Ah, da ist er ja. Er kennt nur de fortgeschrittene beim Rennen oh, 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 ich will oh, oh, oh. Pferde schon. Kurse. Nei fir Profi wahrscheinlech. Jo du Bëlles, has och kéinten hëllefen. Klunni do. Steet Zäit do nozekucken. Vollhonk. Sou, hues déi Quests alleguer kritt, jo? Ah nee, et feelt nach eng. Klettert hoch und seht nach. Do, déi hei Wand wäert jo wuel wäert eropklettere Ah, du kënnen. has d'lescht Kéier Recht, ech stung och bei enger Mauer, déi ass net gaang. Ah! Ah! Aha! Ah! Ah! Tsch. Ech soen Wäert déi ni selwecht méi. Mauer gewiescht sinn. War Ech bei, soen äh, ni beim méi en hat Chromi do Recht an der gehat. Géigend, ne? Nee. Ah, bei mir war dat beim Chromi. Ah, gutt. Äh, dat kann och nach e bësse verbuggt sinn alles. Wou ass dann hei dee blöden. Ach so. Ach so. Eng Géis. Ruperts helfende Hand. Oh, gees du op mär net op d'Hänn trëppelen, wann ech hieft? Gees du. Ech hunn dee blöden Dings do nach ëmmer net fonnt. Ech kommen. Nee, mee ech wollt der just soen, ech hunn deen nach ëmmer net fonnt, gell. Ja, ech sinn awer elo bal do. Oh, wat wëll heen do? Drachekapp. Ass op der falscher Säit. Ass op der aner Säit. Ech hunn gefillt schon alles duerchgekuckt. Kann sinn, dass du souguer eng Quest bei em ofginn hues. Weess ech grad net. Wou bass du denn? Ech sinn hei. Juhu. Ah. Mee dee klenge Männi do. Dat ass en Zwerg! Ja, klenge Männi. Dat ass zwar elo allerhand, dat ass zwar ferm diskriminéierend, gell? Wieso kann ich das nicht erlernen? Wir haben eine Mission zu erfüllen. Dat ass eng krass Felswand, hunn ech da. An da trëppelt auch nach en dommt Schof op d'Hand. de, okay. Kanns nëmmen zwee sou Haaptberuffer man. Okay, déi falsch nees da kriss. Hm, dat hunn ech mer bal geduecht, ne? Ja, wat hues gemat? Wat, wat huet et net gemat? Et huet scho verzaubere geléiert an, an Juwelier an elo huet et sech gewonnert, firwat Bergbau net léiere kann. Nee. Sot jo Also zu där, fir oder ass dat, well ech schon deen verzaubere, aneren hunn? wat brauchs de fir verzauberen nach? Do war awer nach eppes. Ja, War dat net weess et villäit net méi. awer, war dat net villäit awer Kräuterkunde oder war et Bergbau? Dat kann natierlech och sinn. Sou Tina. Also fir Juwelier brauchs de op alle Fall Bergbau. Augen sind die Fenster zur Seele. Verschließt sie Gruppen synchronisieren annehmen. Ech hu just hei nach zwou Quests, eemol zur Hand an ohne Zweck. Déi sinn nach hei an der Géigend. Ech weess elo net, wann ech mech bei deem anere melle, bréngt dee mech dann an eng aner. Mach, mach alles. Ja. Alles, einmal alles. Ja, Chef. Mach immer einmal alles. Nee, do. Einmal Döner mit alles. Hues de alles ugeholl? Jo, ech hunn hei alles ugeholl. Hallo? Louis Kebab, dat wier et zwar. Willkommen auf den Dracheninseln. Wir beeilen uns. Der Drachenherz-Außenposten ist nicht Wat mëss de weit. da grad? Ah Tina, gesäis de, dann hunn ech näischt missen ofsoe fir fir den Krimi-Dinner. Hm. Ja, praktesch, ne? Ja. Has mir nach näischt gesot vun Las Vegas. Dach, ech hat lech eppes gesot. Ah. Äh. Also ze, ech mengen, der maacht dat ex, der, der wëll do einfach op guer keen dréchste Buedem goen. War dat net rosen? Net wierklech, bëssen enttäuscht natierlech. Ah, da Rose schreiwen war ech net, der hunn op mol. alle Fall nach mat mer geschwat. Da schreiwen ech der mol eng Kéier. Komm her du! Tina, wat mëss de dann do ënnen? Mä ech hunn hei eng Quest! Wat? Hä? Urzeitlicher geschmolzener Kern. Jo, hä? Wéi hä? Den ass awer net do! Jo, hei war awer ee wou ech hu missen. Komm lo mat! Ja, mir wësse jo, ech hunn déi bescht Skillung, ne? Ja, ech sinn um Wee hei. Menno. So, si hunn gëschter e bëssen iwwer meng Iddi gelaacht, awer ech fannen meng Iddi guer net sou schlecht. Ähm. Loot hei. Kach, Kachvideoen opmaachen, äh, mol Ja, mach doch. Kachvideoen ze maachen. Loot heen. Ja, ech, hallo? Du Ech muss nennen hee de loote Format. séier iert e respawnt. Ech nennen d'Format Kachkéis. Wieso kréien ech hei net Oh, well e genuch grad gerespawnt ass. Nee, et ass gutt, ech krut en. Ja, mee lo, lo hu mer, lo hu mer gepullt. Lo gräif un. Also. Ja, Wéi nenns de däi Kachkéis. Format? Kachkéis, also Kach. Ja, dat wär gutt. Dach, dach, dat wär gutt. Dat schon. Dat schon. Dat war lo en Tick ze enthusiastesch fir mech. Ja, Tina, ech hunn dat lo net. Dach. Komm mat. Ja, ech kann net fléien. An se hunn doriwwer gelaacht, datt ech dann zu Keel wäert eng oppe Kichen hunn. Well ech doriwwer sou, sou frou war. Eng oppe Kichen ass dach schéin. Muss och soen, et gëtt keen, keen Appartement no 2000, ass mat enger eenzeler Kiche méi gebaut ginn. Wou bass du denn hin? Kuck dach einfach op der Map. Ja okay, mee ass dat déi Richtung wou mer hi mussen? Déi Richtung wou ech stinn ass déi Richtung wou mer hi mussen. Okay, merci. Wisou se et och elo ëmmer net sollt sinn, weess ech net. Weess ech jo net. Ja. Wisou ech elo einfach an enger ganz anerer Richtung sollt stoen wéi do wou mer missten elo hin. Wells de Keng Ahnung. Komm elo, ech man dat do elo grad Ech scho fir sinn d'zweet. ënnerwee! Ech hat se virdru scho gemaach, well ech Ach geduet so. hat, du häss déi schonn, mee du waars ze Ach lues. sou. Kann ech jo näischt dofir. Dach. Nee. Dach. Hallo? Boah. Okay. Oh, ech hunn e Schëld fonnt. Nice. Da kéint ech elo tanken. Haha. Aha. Wowie. Ja, Tanks si beléift bei Dragonflight. Tanks si gewollt. Ja. Heale ka jiddereen. Dat ass wouer. Na. Hallo? Ja, bei WoW schon. So, Tina, gëff deng Quests of. Ech sinn um Wee. Tina, mach e bësse Tina, méi du hues séier, bei bitte. WoW hues de Virdeel zu Overwatch, dass eng Lëscht hues mat denge Spiller da, ne? D'HP ugewise gëtt. Et feelt nach e bësse bei Overwatch. Da wier, da wier et jo nach méi einfach ze healen. So, muss du lo mat him do matlaufen? Hues du lo zum Dienst melden? Hues du déi lo? Hues du se? Hues du déi? Ja, ech sinn um Hues du Wee. zum Dienst melden? Tina, hues du déi? Komm, Oh, schön aus, sehr nervig. laf him hannendrun, komm. Ja, ech sinn um Wee. Wéi oft hunn ech elo scho gesot, ech sinn um Wee? Oft. Tina, hues du déi zum Dienst melden? Wieso lafen ech méi séier wéi heen? Wieso lafen ech méi séier wéi s du? Ja, bei mir war's awer net méi séier wéi heen. Ech war elo kuerz méi séier wéi heen. Tina, maach mol Doppelsprung. So bass en Tick méi séier. Oh, blöd Knollen. Kuck, ech kann dat net. Ech fale wéi en décke Steen. Wéi en décken Ork. Ja, mir mussen hien duerfe mathuelen, soss wëll hien net. Oh nee. Ech wëll d'Trap eroplafen. Dat ass en Hatt, nee? Oder ass dat en Heen? Dat ass en Draach. Egal ob en Hatt oder en Heen ass. Nee, mee de Mike huet gesot Heen an ech war der Meenung et wär en Hatt. Tina, bass du wéinst e bësse geéiert mam Baron eng op d'Noss ënnerwee ze sinn? Ja, dat ass also Du hues den Titel Baron. Krass. Die Schreinwache schützt. Ich vertraue euch die Leben meiner Geschwister an. So, okay, firwat explodéiere meng Pfeiler heiansdo? Wat ass dat do? Hues du lo Level Up kritt? Ja. Firwat? Firwat ass dat gutt? Firwat ass dat gutt? Firwat ech net? Hues de déi Quest elo alleguer hei ugeholl, Tina? Zwou! All! Oh ey, Mike, Da du komm. nervs mech, gell? Komm. Kanns du mir ophalen mech ze nerven? Ech mag schon Overwatch. Tina, komm. Nee, dat ass doch näischt, Tina. Overwatch, dat mécht der kee Spaass. Dach, ech spillen nëmmen enke bëssen. Tina, du däerfs dech net opreegen, du bass schwanger. Also keen Overwatch fir dech. De Mike huet gëschter gesot, ech hätt säitdeem e bësse méi eng kuerz Zündstëmm. Weess ech och net, ass mir net opgefall. Okay. Ja, nee. Oh, ech muss mäi Character, meng Character Info nach liesen. Ja. Ech däerf ech äh, doriwwer guer näischt soen oder däerf ech ech just net soen, wat meng Aufgaben herno sinn? Nee, ech mengen, du dierfs guer näischt soen. Okay, da soen ech guer näischt. Also dach, du dierfs ähm, soen, ween s de bass. Mä ja, meng, d'Informatiounen zu mengem Nee, dat Character. dierfs du soen. Okay. An dat den Aiko mäi Chef ass, dat däerf ech och soen. Mange jo. Also dat steet do, dat duerfs de net soen. Nee, dat steet net do. Do stoung näischt. Soss hätt ech dat elo net gefrot. Fuck. Dat ass jo zimmlech kloer. Well mir sinn an der selwechter Gang. Wou leefs du hin? Quests man. Rotte mat der Gang. Dreh den Swag auf. Und wo sag what up? Ey, I getting money. Oh. Boah, haut déi Alarmanlag hunn ech missen umaan, ne? Ah, scheisse, also ausmaan. An dunn erëm un, natierlech. Äh, egal wat. Egal wat. Normalerweis eng Alarm, eng Alarmanlag, wann du erakënns. Hues jo iergendwéi puer Sekonnen Zäit, oder iergendwéi sou eng hallef Minutt Zäit, fir se auszemaachen, ier se lass geet, ne? Déi hei ass direkt lass gaang. Mike, ech kréien dat mat den, mat de Welpen net. Wisou? Ech weess net, iergendwéi synchroniséiert dat bei eis net. Wéi mir da maach et. Mee si lo am Gaang, mee et war mer net opgefall. Tina, däi Brudder wollt grad soen, dass d'Alarmanlag direkt lass gaang ass. Looss den dann awer Ja, Ja, déi ass einfach direkt lass gaang. Normalerweis kennen ech dat sou, dass de e bëssen Zäit hues fir de Code anzeginn an da geet se och net lass. Ja, direkt Dier op. Du waars erféiert. Ja, virun allem e bëssen ënner Stress. Wann s dat net schnell genuch agëss, geet dat direkt bei d'Police an hei an do. Wou sinn dann hei blöd déi blöd Welplinge? Se ginn da mat gielem Punkt op der Map ugewisen. Wierklech? Jo. Ha! Mein ech voll Ernte. Dat has du hei beim Zelt virdru gemaach. Ech hu geduecht, wéi s du hannert dat Zelt gelaf bass. Ech hu misse pissen. Jo. An ech hu mer nach eppes, jo sou Stëpp fir op d'Oueren hunn ech mer fir de Fliger nach bestallt. Fir den Drockausgläich. Oh, nerv net, Jung. Entschëlleg, du kriss d'Oueren net wéi. Pardon. Ah ja, dat ass ok. Scusi. Nee, nee. Da schon erëm fäerdeg. Kënnt der gläich an Englesch spillen. Excusez-moi. Excuse me. Ja, 2023. Dat huet dat wierklech missen nach eng Kéier ophuelen. Ja. Das ist lustig. Ich fand's lustig. Ja. Ich fand's nicht lustig und habe auch nicht gelacht. Ah, ähm, has du net den TikTok gesinn iwwer Pompjeesasätz a wat, wou war et, Berlin mengen ech. An do stoung Oh einfach ja, de, doch. an do stoung einfach de Bommel virun der Kamera. De Bommel? Als Pompjee, jo, jo, als Pompjee. Ah. Das war schlëmm do a Berlin. Dat ass, dat ass dat allermannst, wéi vill Auslänner sech einfach opreegen op TikTok. Deswéing bréichten déi aner bréichten sech jo all net ze wonneren, dat ëmmer méi adr gewielt, Nee, ähm, AfD. AfD gewielt gëtt. Ja, selwecht, same. Selwecht Zopp. Ja. Same but different, ja. Ähm, ja, déi bréichten sech net ze wonnern, datt déi Däitsch ëmmer méi AfD wielen, mat deem, wat si do, wat si do ëmmer opféieren. Ja, an huet Recht. Huet Recht. Ja, da brauchst du net ze wonneren, wann Virurteeler op eemol Wann sou kommen, ne? Friemenhaass opkënnt a sou. Déi sot och, flüchte viru Krich, maan awer décke Bordell do wou se hiflüchten, ne? Also wou se opgeholl ginn. Kanns der net, du kanns der net Ambulanzen mat Feierläscher beschmäissen. Wéi domm bass du dann? Jo, wat hues de dann elo nach? Ass schon Zeit für eine Abrechnung an ehemalige Ökologen. Jo, da gi mer fir d'éischt bei d'Ehemalige. Déi soten am Video, Jetzt, jetzt mal, jetzt mal von Kanake zu Kanake. Die Wasser fließen erneut. Die Aspekte mögen euch segnen. Ah, eng schéi Beleidegung. Der Schwarm möge uns schützen. Ass dat sou wéi mam N-Wuert? Dat däerf e just. Nee, Ruhe jetzt. Okay. Ech waarde bis d'Tina endlech getrëppelt kënnt. Ech ha mer gerullt, okay. Ech ha mer hei op mengem Moped ugerullt. Oh, knapps Goal verpasst. Scheisse. Nach eng Kéier. Nein, ech muss pipi. Tina, muss dat elo? Fortgeschritt Natur im Azurbaum Gebirge. Soe mer soubal s de alleguer ugeholl hues. Soe mer et, ha? Sees mer et? Azeroth. Oh. Sees mer et? Ja, hei am Eck sinn se all ugeholl. Déi zwou, ne? Zwou. Alles ugeholl, gutt. Zwou. Wenn ein Handwerker es herstellen könnt, könnt ihr es in Auftrag geben. Wieder, wieder lang, äh, öffentliche Aufträge schnell. Tina, wollts du net nëmmen nach eng hallef Stonn spillen? Ja, mee, ne? Tina, mir mussen d'Nilpferden hei aus der Loft befreien. Ja. An tobt a Wind töten. Verstörtes Flusspferd. Oh. Oder? Dat sinn déi béis Loftelementaren. Hilfe! Hilfe! Oh, sinn dat déi, Oh, wou. hallo! Oh nee, ass dat déi Quest, wou se an d'Loft geheit gi vun hinnen? Mhm. Oh nee! Mee ech sinn awer hei iergendwéi, also ech ginn ëmmer vun deene wechgeheit. Mee dat ass, well si um Buedem opkommen, dann entsteet eng Drockwell. Jo, dat ass jo scho virscheinend. Ja, dat kennt ee jo. Steige aus dem Bett! Oh Mann. Du béisen tobener Wind do! Du topesche Wind do! Dat geet alles. Ja, ech wollt eigentlich schon e bëssen Overwatch spille, gell? Mee du Eng hues elo Spaass, oder Véierelstonn, wat? ech spillen schon nach eng Overwatch. Mee du kanns och esou laang spillen, wéi s Spaass hues, Tine. Ja. Awer ech hu vläicht schon säit zwou Stonnen kee Spaass méi. Wow. Du hues grad kee Spaass méi? Dach. Wisou spills de dann nach? Wéint denger, well s du mir dat kaf hues. Dach, ech hu grad Spaass. Ey, ech si bal down. Okay, ech muss bëssen. Jo, pass bëssi op do. Oh. Tina, weess schon, dass du selwer heele kanns, gell? Ech sinn gaang mat sichen. Wéi mat sichen? Wéi nach ech? An dann L an dann F4. Oh. Alt. Jo, alt. Du hues mam Dark Tier eng Fäegkeet, déi kann entweder Damage man oder healen. Ah, okay. Ob s de entweder ah. Alt oder also ob s den Ziel auswiels oder äh, okay, okay, okay. Ah, ja, ja, okay. Alt gedréckt häls, dann äh, kanns de healen. Wat wéi ech fannen eng zimmlech cool Saach ass. Ja, ja. Schon. Hey! Flugpunkt. Oh nee. Tina, warst du an de Waasserstrudel geroden? ja. Oh, Nee, Tina, das du sind da ja das so ass och eng mega Snus. nerveg Quest, wou s du muss ähm, tëscht sou Strudelen an duerchlafen. Ech weess ja net, wat se doran. Ech hunn déi wierklech net schwéier fonnt. Ech, ech weess net. Ech, ech si ganz schlecht a sou Quests. Ah, no, nee, hä? Hee do. Hee feelt nach. Nein, bestimmt nicht. Minimap. Do. Klick dach elo net op alles! Nach een erop! Nee! Do? Ja! Okay, ist gut. Ich hab Post vun dir. Wanns de, ja, dat sinn 8000 Gold, déi hätt ech gär erëm. Mengs de? Ja, wat, wat, wat? Wanns de sou, sou, sou giel, sou giel Dénger op der Map gesäis. Ech muss dat eng Kéier weisen. Ech, wann ech deen nächste gesinn, da ruffen ech dech. Dat si Mineralien, da géi déi ofbauen. Mäi Gott, dann erkläert een eppes an dat klickt scho 50 Mol do drop, iert s de iwwerhaapt fäerdeg erkläert hues. Hey Tom, du brauchs guer net ze laachen, du bass, nee, déi s du. Voll, jo, ass Recht huet Mamm. Jo, wat soen. Juhu, ech komme gefuer. Déi gëtt der schon eng Äntwert, du hues d'Fro mol nach net fäerdeg gestallt. Jo. Die Inseln sind erwacht. Die Inseln sind erwacht. So, sinn ech och mol e Level geklomm. Geht mit den Aspekten. Ah, mee du has jo virdru schon an Orgrimmar, déi hues du jo schon alleguer gemaach. Do ass doch en neie Flugpunkt, wieso hunn ech deen dann net? Steige aus dem Bett! Dreh den Zwerg auf! Wou muss ech dat da Ech elo géif gern notéieren? in mein Bett steigen. Dat mëss du Tina. Hei um Dësch leie Fësch an déi klicks de lo un. Hal op hei wéi wëll ronderëm ze fueren, konzentréier dech. Wier gutt wann do tatsächlech géife Fësch leien. Hei leie Fësch. Nee, bei dir elo um Dësch. Esou. Jo hei och. Ah Tina, komm mol kucken. Moment. Nee, komm kucken. Komm eriwwer gerullt. Net du solls am realen eriwwer kommen. Also. Ja gutt. Ja moin. Kuck do, dat Symbol do. Gesäis de dat? Pass op elo. Kuck, do ass jo e Feil uewendriwwer. Dat heescht, et ass iwwer mer. Fléi mer erop. Sou, an hei ass et schonn. Oh, hien huet et grad geholl. Dat ass Pech. Awer dann, jo. Deen Huhn. Jo. Nee, Juwelier kriss du net ugewisen, well Juwelier stells de eppes hier a Bergbau erntes de, also baus de eppes of. Sou, klick hei enke op den Dësch. Hues de dat? Hues de alles op um Dësch ugeklickt? Jo, sinn leie just nach Schranken. An d'Quest ass fäerdeg. Keule. Bereit zur Uh, eng Abgabe. Keule hannen um Schwanz, dat ass awer och schéin. Elo krut ech zwou neier. Muscheln kuscheln. Ah, déi köstlech Muscheln kuscheln. Wow. Süß. Was ass? Näischt. Kamm. Ui, Platten. Kuschel, kuschel. Bëssi schwiereg dat do alles. Du wolls mat mär spillen. Das ist okay, Tina. Ich fand, Tina hat eigentlich viel Spaß. Huet Spaass? Oh Gott, wat hunn ech elo hei gemaach? Oh jee. Nee, nee. Weg da. Oh, dat war vill Damage. Laufendes Werkzeug gerettet. Hä? Wie, okay. Ech checken eppes grad net. So, ech meng mir iessen den Owend guer net. Wieso hunn ech grad keng, keng, keng Dénger méi hei? Wann s du mer elo nach erkläers, wat Dénger sinn, Nee, ass okay. da kann ech der vläit Ja, hëllefen. ass okay. Krümmung der Zeitkatze. Ech huelen un, déi ass nach ëmmer net gefixt, déi Quest. Dann ginn ech déi elo mol léiwer léiwer net maachen. Ah komm, ech ginn nach kucken. Vorhin enttäuscht sie. Oh, ech muss e bësse rauszoomen, was dat hei ass. Ech stierwe bal. Jo, bal ass net sou schlëmm. Jo, ech sinn tot. Oh. Ech gi Pipi man. Wat ass? Tina ass komesch wann WoW spillt, stellen ech fest. Tina fënnt alles léif an knuffeg. Sou komm, ech probéieren déi Quest elo eng Kéier. Et kann jo net sinn, datt ech do hänk. Dich kann ja wohl net wahr sein. Ah, lo geet se. Okay, gutt. Oh, Merde. So, wat muss ech denn elo hei nach maachen? Dofir, dass et sech iwwert déi Muscheln kuscheln quasi esou gefreet huet, huet en nach iwwerhaapt näischt dozou gemaach. Was soll das denn jetzt hier? Das ist enttäuschend. Ech hu gesot, dofir, dass de Muscheln kuscheln esou witzeg fonnt hues, hues de nach näischt dofir gemaach. Siehst du lo bei allem wat ech soen, spillen Overwatch. Ass dat eng Drohung hei oder wat? Jo. Huet Spaass un. Ech froe mech just ween s de domadder méi strofs. Mech oder dech? Vorräte der Dracheninsel 45. Ja gutt, déi, dat sinn déi Questen sinn och wichteg, mee. Mee kuck, ech verstinn dat net, well meng Attacke war grad alleguerten ausgegrot. Wisou? Ah, dat ass e Bug. Ah, okay. Dat huet mech grad iergendwéi e bëssen Kanns einfach weider man. irritéiert. Sou, elo hunn ech Géigestandsstuf ëmmer nach 360. Kanns wierklech einfach weider man, dat ass e Bug. Bug, Bug, Bug. Anlügen, Anlügen, Anlegen erhöht die Gegenstandsstufe in Arenen und auf Schlachtfeldern auf 408. Ass krass. Ich möchte ihn nicht töten, ich will ihn nur anlöten. Dat war de Venenarius Aviditatis. Ech weess net méi, ob et am, an der, am éischten Deel vum Ultracore war, wou en et gesot huet. War op jidde Fall ganz am Ufank. Sammels du grad Muschele fir mech? Ech kann déi net fir dech sammelen, du muss se sammelen. Du muss se sammelen, Tina. Tina, sammel déi Muschelen elo. So. So. Oh, der Muschel. Ja. Tina. Tina, Tina, Tina. Wassererfüllte Muscheln. Muss man nach zwou verschiddener sammelen. Kommen wir dann do hin? Mit Däiwels Kiche kommen wir do hin, soen ech der. Wassererfüllt? Ech pissen eng Kéier. Du bass deegelass. Ja, haut schon. Ich bin außer Ech hun haut net gutt geschlof. Ech hu mega gutt geschlof. Dat freet mech. Wéi mengs de? Bass du net sécher ob s du gutt geschlof hues? Ah, ech sinn, ech sinn relativ spéit erwächt. Also ech war sou um, um 4 Auer sinn ech wakereg ginn, war sou, oh nee, dat ass ja elo Scheißzeit. Dat war wierklech doof. Ja, da stinn ech bal op. Uff. Dat ass doof, ne? Ja. Nehmt euch eine Belohnung aus der großen Schatzkammer. Also dat heescht gläich an also eng Stonn drop stinn ech op. Mee et ass esou, weess de, esou, ah nee, an enger Stonn. Scheisse, weess ech hu léiwer ech gi sou um zwou Auer wakereg oder sou, da sinn ech woah Ja, ja. geil. Das Achso, mir hunn hei déi Déngen déi mär gemaat hunn, nee ne? Also den Raid. Dat ass das Primalistenbollwerk. Do ass awer nach Gewölbe der Inkarnation, Höhlen der Infusion, Zorn des Sturms an jo. Jo, an Raszageth ass an dem Gewölbe der Inkarnation. Wéi, Moment, kriss du déi ugewisen? Jo, bei Erfolg, ja ech hu si lo bei Erfolg gekuckt. Ah. Net am Abenteuerführer. Well do steet tatsächlech, jo. Äh. Jo, do stinn, do steet net wien Dings du muss maachen fir. Jo, muss de eng Grupp sichen. Muss de iwwer organisierte Gruppe mells de dech bei bei iergendwelche Leit un an dann dann rein. Hm. an dee blöde Strudel geroden. Direkt do. Schnudelstrudel. Ah, schon erëm! Jo, ech hunn halt wierklech gemengt, dat géi kéint eréischt dono man. Also, Ja, nee, et hat mech gewonnert, well d'Quest jo schonn, dass, well s de d'Quest schonn hues. Jo, jo. Äh, wéini gëtt ginn zeréckgesat? Moar, nee? Moar, jo. Oi, schéin. Kënne mer se nach eng Kéier maachen. Jo. Dat gëtt toll. Ah, da kéint een och moar, da kéint ee moar och direkt kucke fir an eng organiséiert Grupp eran. Muer sinn d'Chancë vläit méi grouss fir eng ze Moment, moar fannen. gëtt elo schwiereg fir mech. Ech muss nämlech Jo, op dann ech Bus halt fueren alleng, nach. ass mir egal. Ech schaff alleng. Journey ass mir scho wurscht. Ja, ech muss mech ëm, Ah nee, ech et ass muss, gutt, et ass gutt, ech weess schonn, ech ech muss weess e scho puer Saache Bescheed. klären. Ja, Ech muss e puer ja. Saache klären fir d'Appartement. Mhm. Wéi eng, dat ech Ja, gewuer ja. ginn, Wat wéi awer eng. richteg wichteg ass, gell? Dat ass jo rëm, dat ass jo rëm egal. Oh Ja, Mann. ech muss nämlech wëssen, wéi eng Miwwel ech däerf halen. Miwwel, Schmiwwel soen ech ëmmer. Miwwel, Piwwel. Vläit Ah. och ee Kon, also vläit och een Kontrakt zesummen erstellen, also een Déngen zesummen erstellen. Ja. Soos einfach, jo, looss alles stoen. D'Kummer hunn ech bezuelt, déi däerf ech och halen. Dat ass am Fong, am Fong ass et nach meng. Wou sinn dann hei déi, ah dat ass eng winderfüllte Ech weess awer net, ob Muschel. hatt dat och esou gesäit. Okay, okay. Okay, okay, okay. Also ech däerf d'Kummer souwisou halen. Déi gëtt awer soubal ech kann gëtt se awer ersat, soss neem ech näischt. Ah, dat ass eng aus dem Roller mengen ech oder aus dem Komfort, nee Roller. Oh Gott, ja das, ja, das alles béides Kacke. Ja. Ech mengen Conforama ass awer nach schlëmmer wéi Roller. Ah, ech weess et net. Also dat eescht Gutt aus dem Roller wat ech kaaft hunn, dat war eng Garderobe. Déi war ok. Déi konnt een benotzen. Soll och näischt wous de drop sëtz an esou ne. Kriss Kicks wéinst dem Spray. Ach was. Jo, d'Bett, de Réck huet net gehal hannen. Ähm. Jo, wann der sou Saache maat. Dat war net vum sou Saache maan, dat war einfach sou, dat koum einfach bemol. Also wéi wann s de moies op d'Toilette muss, dat kënnt och einfach bemol. Ja dann, äh, ach wat ass dat do dann? Dann huelen ech am dann porten ech halt erëm zeréck, dat war jo scho e Schäisstart. Äh, an da war de Ressort, ja elo wäers de rëm dat selwecht soen, mee de Ressort dee läit jo op sou Blecher op. Jo do war och eent gebéit einfach, ee Blech gebéit. An jo. Ja, déi si wierklech, se sinn halt einfach kacke, wat wëlls de maachen? Ja. Dat huet misse bëlleg sinn deemools. Ja. Is halt so. Hatten deemools och am Roller an am Conforama kaf. Mm. Ech, äh, ja, lo weess ech et besser. Mä gutt, dat ass gutt, dat lo nach do steet. Déi, déi Sue si scho mol fir um Ufank gespuert. Dann kafen ech déi. Kafen ech eng kleng nei Kummer, wann ech äh, e Mount drop oder zwee Méint drop. Well de Schaf, deen ass am Fong ganz gutt dovun. Deen ass tatsächlech gutt. Dat ass just echt kee Schaf, deen nach eng Kéier zesummeriit, zesummebaut. Ech stierf esou oft, gell? Ech hu wierklech d'Flemm. Tina, bitte. Soll ech der hëllefen? Vläit. Du duerfs net ze vill pullen, gell? Jo, mee déi kommen ëmmer zu zwee, dräi Stéck gelaf. Zwee, dräi Stéck? Sorry. Mir kréien d'Awer net. Wann s kuerz virum Stierwe bass, hues de puer Attacken, déi dech selwer heele, gell? Ja, mee ech hunn d'Attack och nach net gelies. Weess de, ech hat eng Persoun, déi mech extrem sou gestresst huet. Jo, jo. Ech hat keng Zäit, Ja, meng ja, Attacken ja. duerchzeliesen. Dat ass ok. Ja. Dat ass schonn erëm Dann an der hëls de elo Rei. ee Moment an da lies deng Attacken nach eng Kéier duerch. Nee, ech maache déi Quest nach fäerdeg an dann halen ech op fir haut. Ok. Dann mach halt wat de wills. Du spills déi Klass net ganz richteg. Ja, mee ech kennen se nach net. Muss der bëssen duerchliesen, muss eng keng kleng Rotation ukucken. Muss lesen. Dowéinst maache ech déi Quest nach an da kann ech och dat fir déi nächst Kéier kucken ech nach e bëssen duerch. Fuck, dat ass eng Stangenwaffe, wat man ech da elo domat? Ech weess wous de se kéints ustiechen. Déi Stangenwaffe. Das war so immer Überlebensjäger, ne? Nach einmal Stangenwaffen gekauft. Ass hin äh, mit. Schéieren. Noch gleich keng Weltquest méi. 4 Stück van. Ech hoffen déi gi muer och erëm zeréckgesat. Ech hoffen do kommt der muer derbäi. Well ech lafen um Zännfleesch. Richtig krasser. Mir feelen nach zwee vun deenen. Oder eng vun deene Muschelen. Ech hu just nach sou domm Kampfhaustier gedoen. Souguer do déi Quests hunn ech gemaach. Nee, ech hunn nach ganz vill normal Quests, wou ech Ruff dofir kréien, gell. Also. Nee, nee, ech si, ech si bäi. Ech man Weltquest léiwer elo als éischt, well deen hunn ech méi an déi lafen of. Ja. Déi aner kann ech ëmmer, kann ech ganz, kann ech man, kann ech ëmmer, wéi och ëmmer ech wëll. Veni, Dailies vidi, kann ech veni. nach maachen. Ah, se hunn d'Droprad vun de Schlësselen, déi s de beim Furion an esou kriss, déi hunn se erofgesat. Oh nee. Ja, ja, ja. Scheiss awer. Packen ech deen do? Dat, ja okay, du krus der Hasch. 94k? Wirklich vill, Oh, dee du krus packen der- ech. Was ist dat da fir e Mir Läppchen? sinn zwar schon zu 3 Stéck gelaf. Was ist dat da fir e läppesche Boss? Dee mach ich alleine, du. Der kann ja gar nix. Auf die Plätze, fertig! Floß. Los! Los, Sanu! So. Ich hab guer kee Wäert bei, datt ech mir de Wonsch Rotatiounen kennen. Dach. Well ech stierwe sou oft, gell. Mee eng Rotatioun kanns de ganz schnell liese goen. Jo, mee ech hunn awer elo haut kee Bock méi se ze liesen an mech domat auserneen ze setzen. Dowéinst d'Quest nach an dann. Okay. An da spillen ech eng, zwou Ronnen Overwatch an da geet och duer fir haut. Ja, well da bass de schonn erëm op 180 an dann ass gutt. Da schléift et sech och gutt. Ech hunn ni verstanen wou an de Jo sot hie kéint net schlofen nodeem en Overwatch gespillt huet. Mech huet dat ni sou matgeholl. D'Ronn selwer, mee wann d'Spill aus war, dat Spill dann war d'Spill aus. Ja. Jo. Dann war jo. Wou ech ëmmer schlecht geschlof hu war war Starcraft. Ja, okay. Well ech hu ech hu Build Orders gedreemt, war ganz schlëmm. Ass kee Witz, ech hunn ech hu Matcher gedreemt, esou intensiv hunn ech Starcraft gespillt. Ech hunn och iergendwéi iergendeppes ganz Wëlles an der Nuecht gedreemt. So treffen wir uns wieder, Champion. Ah, hei eng Spam-Mail vun Spam-SMS. DHL Express, nous ne sommes pas en mesure d'expédier Jo, ech hat haut och esou eng kritt. vos articles en raison de frais. Ech hu guer näischt bestallt. Ma da schonn. Awer haut. Tina, ech mengen ech man mir herno mol eng gutt Spruddelwaasser. Wéi hues du Sodastream? Jo. Mir hunn haut e Sodastream. Ah, haut kaaft? Haut kaf, jo. Am Cactus haten se, am Cactus hunn se grouss Solden. Kleng Reklamm am Stream hei. Am Cactus hunn se Solden an do kriss de de Sodastream mat 3 Glaskaraffen fir 98 Euro. An enger Gaskartusche natierlech. Kann deen och, kann deen och gutt spruddeleg? Also kann deen och äh, so Ja, dee kann och Rossbach gutt. Classic spruddeleg? Nee. Nee, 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 esou vill spruddeleg awer net. Ah, dat ass Awer scho schlecht. vill spruddeleg. Okay. Awer scho méi wéi Rossbach Blue, oder? Also, well dat ass jo. Ja, ja. Dat ass e Witz. Oh, do ass erëm e Welteboss. Oh, ech weess net, wéi ech weiderkomme soll, wann ech net fléie kann. Achso, ech hu mech grad ëmgeloggt, well ech geduet hat, du géings ophalen. Nee, dat ass net schlëmm, ech hunn och uewen, ech mengen, dat ass elo scho fort, oder? Oh, den Jodler! Nee, ech hunn Do däi ass Punkt en. nach ëmmer do. Jo, wäert awer net méi laang do sinn. Nee, do ass e Punkt fir. Oh, maach mol e Punkt. Nee, do ass Oh nee, da laf do doch net kéint do doriwwer. iergendeppes sammele goen. Ech weess net, wou. Oh, Drako Draconium-Äerz. Guck mal, Nice. ob ich hier komme. Ich versuch's. Ech muss de Welteboss leeë goen, ech muss de Welteboss leeë goen. Schnell. Ja, net. Ui. Et gëtt och ëmmer vill, äh, vill Ruff. An äh, gutt Belounungen natierlech. Jo, jo, jo. Besonnesch elo op deem Level, wou ech elo sinn, also mat deem, der Géigestandsstuf gëtt direkt opgewäert op, oh lieber Mann, do fluppt et, ech soen der et. Ech muss dat zwar ganz éierlech soen, gell, am Vergläich zum, zum Krieger ass den Akt hier zwar, boah, mäi Furor-Krieger, deen ass wierklech, dat ass wierklech schro, wat se un Damage mécht da. Elo schonn, ech mengen, ech géing mäin Draktier mat mengem Furor-Krieger op Level 62 elo schonn an d'Täsch Ech stiechen. hunn mäin éischt Déngens fir Bergbau ofgebaut, yay! Wow. Wow. Da froen ech mech, da froen ech mech, ob ech mat Krieger soll einfach weiderfueren. Maach. Da muss rem Ruff mat deem sammelen. Jo. Mee ass jo net schlëmm. Ech mengen, ech mengen, ech maachen elo effektiv einfach sou Speedrun-méisseg mäin, mäi Krieger elo mol, elo mol weider. Ja. Well dat bréngt eis herno och beim, beim Raiden méi. Ja, Och bei, tatsächlech. bei, bei allem eigentlech bréngt et eis méi. Sou, ech hunn nach eng Streck hei ze fléien, déi maachen ech awer elo nach. Da ginn ech eng Kéier kuerz of Moie soen. Oder gudden Owend. Ech maachen dat och elo. Ech ginn, ech ginn einfach. Komm. Ech maachen de Krieger elo weider. Ja, da kënne mer mar mam, mam Krieger raide goen. Aha. Ech mengen net. Das glaub ich nicht, Tim. Ja, ech weess net, um wéivill Auer owes déi erëm do sinn. Da mam Also, Tina so- kann ech mam Schurke da weider spillen. Dee kann éischter e bëssen Hëllef gebrauchen. Neuer Ort entdeckt. Wéi Flugpunkten teier. Baron, eng op d'Noss! Hau rein! So, das ass e bëssen niwweleg hei iwwerall. Wat, bei dir an der Kummer? Nee, dat, dat war mol. Das ist dein erste für meine Nahrung. Ech hat och, ech hat och de Mëtten, äh, de, de Moie guer net un, also gëschter Owend, gëschter. Ok, eng Kéier vu vir. Kënns nach eng Kéier ran? Ech hat gëschter Owend och guer net méi un Iessen fir de Mëtte geduecht. Mir hu missen eppes siche goen op d'Tankstell. Du hat ech esou een Mexicano als Dénger um Bréitche sou mat schaarf an Jalapenos drop an lecker. Op der Tankstell beginn ech och ganz heiansdo den Aiko. Awer nëmme wann ech spéit dru sinn. Hey! Ma hal op hei! Alter, wéi vill Bulle kanns du an engem an de Wee leeën? Quests lo hei fäerdeg an dann da mécht deen hei seng Skillung mol op Tank ready. Ja. An da gi mer mol an déi éischt Ini, géing ech soen. Also als Tank misst ech jo direkt eng fannen. Matkommen. Bréngt mer zwar näischt, mee. Voll. Fortgeschrittene Tour Teldrassus. Ich mein, dat waren déi lescht Course elo. Ech hoffen. Du, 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 du. Ist eine Weile. Die Djaradin betrachten den Außenposten als wohlverdienten Sieg gegen ihre uralten Tatsaach, do gëtt nach keng nei Quest méi. Dat war et mat den, Sie sprechen schon über den nächsten Schlachtzug. mat Und mengen den nächsten. Es hat wohl gerade erst begonnen. Dings hei. Jo, du kriss awer ëmmer nach als Weltequest. Jo, jo, där ass och nach eng do. Mä déi hei schliisst das Rennen ab. Easy Ruff farmen. Wou ass dat Gipfelobservatorium? Kann ech dohinner fléien? Wou ass den nächste Flugpunkt? Mäi Krieger mécht se all freckt. Ass jo absolut schlëmm. Ass jo net kleng ze kréien. Du kanns den du. Ech ka pullen a pullen a pullen, ech brauch mer keng Gedanken ze man. Flugmeister, Flugmeister. Gipfelobservatorium. Lo misst ech eng Kéier vergläichen hei. Warte mal, ech hat da iergendwou lo hei sou e Schawäert kritt. Do, ah nee, Streitkolb. 50,4. Ne, der ist besser. An deen gëtt méi Gold. Bleibt immer wachsam. Die Djaradin wollen die Obsidian-Zitadelle für sich beanspruchen. Den Machtsitz des schwarzen Drachenschwarms. Genug! Geduld, Furorion. Ich kann mich dem Luxus der Geduld hingeben, wenn meine Heimat von ihnen gereinigt ist. Gëtt net nach iergendwou eng Weltequest wou ech krasst Schëld kréien? Oh do muss ech awer och Pipi. Ui jetzt muss ech awer Pipi. Tina soll ech deng Fläsch Waasser mathuelen? Wann s de wëlls. Dat ass awer gentil. Kanns mer awer Spruddel matbréngen wann s de, oder bréng mer Spruddel mat, jo. Ech hat virdrun duerno vergiess. Soll ech e Glas matbréngen? Wann s de wëlls. Oh. Max, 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 Super Max. Da kannst nach de Ken Block. Mhm. Den ass gestuerwen. Ja, ich weiß. Komisch. Merci. Merci. Selwer merci. Ah. Ass emmer sou fein mat der. Ech kréien vun dir emmer nëmme blöd Kommentarer. Blöde Kommentar, fënns de? Mhm. Mike, ech fannen, mär kéinte Werbung fir SodaStream man. Jo, fann ech och. Ha? Oh, lo sinn ech aus Otem. Awer schlecht, well du schon aus Otem ass. Jo, ech hunn hei gläichzäiteg zwou Fläsche SodaStream gefëllt an ech war pissen. Alles mateneen. Oh freck. Dat heescht Trapen erofgerannt, Trapen eropgerannt, Fläsche gefëllt, eng riseg Blos eidel gemaach. Jo, de Mike huet wierklech eng riseg Blos. Ech weess net, wat bei deem net stëmmt, gell? Okay. Ech, mir hate schonn eng Kéier dat Thema, wéi laang s du oder wéi laang dir all um Stéck pisst. Also bei mär sinn dat 30 Sekonnen, ech weess net. Also bei mir ass moies oft locker iwwert eng Minutt. Dat ass iergendwéi net normal. Wat, ass dat net normal? Dach, natierlech. Ech wette mat der, wou ech d'Blos och scho richteg voll hat, waren et bestëmmt och schonn 3 Minutten. Dat ass wierklech net normal. Weess du, de Mike ass a ville Saachen net normal. Oder du hues einfach guer net vill Drock an de Bre also dat drëpst Dach, do ass masseg Drock hannendrun. Déi ass just enorm geweitet. Die Harnblase besitzt einen in, in, bei einem Erwachsenen in der Regel eine Fassungsvermögen zwischen 300 und 500 Milliliter. Nee, bei mir ass et gäre mol 2,5 Liter. Ein, ein gesunder Erwachsener scheidet innerhalb von 24 Stunden etwa 1,5 Milliliter, äh, 1,5 Liter Harn aus. Jo, man ech an enger Kéier. Diese Kaméil. Bis zu 2 Liter am Dag. Also ähm, dat ass 4 bis 7 Mol op d'Toilette goen. Du do kommen tëscht 15 a 5 a 50 Milliliter pro Sekonn eraus. Oh, Moment. Nee, 10. Ah, wann et manner ass wéi, wéi 15, dann ass dat scho verdächteg. Ja, also den Duerchfloss ass ginn. Manner wéi 15 Sekonnen? Nee, manner wéi 15 Milliliter pro Sekonn. Also wann du wann du an d'Bluttanalyse gees an du muss eng Piff äh, eng Urinprouf ofginn an du brauchs eng Stonn dofir an du brauchs eng Stonn dofir, dann hues de Problem. Nee, nee, den Duerchfloss ass gutt. Deen ass wonnerbar. Ass Pompjeesschlauch-Niveau. Also nach näischt verkallekt. Nee, nee. Dat ass wierklech, also wann d'Bud eng Kéier brennt, dann halen ech drop. Hold my beer. Dat ass sou domm, gell? Nee, mee et ass awer esou. Tina, widderspriech mer elo. So elo, so elo, et wier net wouer. Ech weess net, ob ech virdru richteg héieren, mee hues du gesot, du, also e Pompjeesschlauch? Jo. Jo, nee, dat, also, pardon, mee dat, ech wëll elo hei net jo oder nee soen. So. Nee, et geet ëm, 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 ëm d'Waasservolumen. Tina, wann s de Poul wéi e Pompjeesschlauch hues, dann hues de e ganz anere Problem. Da, da kipps de ëm. Wann s du eng Gans kriss, da bass du einfach onmächteg. Wat soos du elo? Ech sinn och schon oft schwaach gefall dowéinst. Und erfüllt sie mit den Elementen. Spült den Makel der Ordnung weg. Déi Leit kënne während dem Pisse schwaach falen, dat ass natierlech och blöd. Soll ganz oft moies virkommen, well de Bluttdrock do souwisou schonn niddreg ass an da beim Pissen, dat senkt de Bluttdrock nach méi an da ginn vill Männer virun allem. Well déi oft am Stoe pissen, meeschtens am Stoe pissen, déi dann einfach ëmkippen während dem Dat ass Pissen. jo ulkeg. Diese Eier sind unsere Zukunft. Das ist Penibel. meine Berufung. Ich werde sie beschützen. Wenn auch Du bist schon nur ein bepisst, du bass mer einziges net op der Drachenei Aarbecht. in Gefahr ist, können wir nicht nur zusehen. Sag, wieso huet den Elementar so vill HP? Was ist denn do lass? Miau. Tina, wat fir Film? Huet net nogelauschtert. Ah ja, okay. Oh. Oh, ja. Bist du lo hei op Knossin oder Kokosnoss? Äh, die war vergammelt. Dat war direkt, direkt no sengem Hoch, gell, wou e sou richteg gutt gelaunt war. Ah, kuck, ech hunn dat hikritt, mega cool. Ech gi scho richteg gutt doranner am Kokosnoss, Kokosnëss opmaachen. Déi war vergammelt. Ah, Du hues och grad bësse gelaf, de Knossi. Okay, dat ass mer lo net opgefall. Ja, halt dat. Ah. Ja. Den Ernie bëssen. De Bernie an den Ert. De Popo Club. Mütze Glatze. Ja, kannst du Popo Club nach? Okay. Du hues also nie. Äh, Wochenschau? Ne, net Wochenschau. Ich weiß nicht mehr, wéi eng Sendung dat war. Mütze Glatze, Dat war, Mütze Glatze. Ech, dat war d'Glanzzäit vum däitsche Fernseh, soen Ja, ech der. besser gëtt net méi. Nee. Du konns du eng ganz Nuecht laang konns du irgendwas, irgendwelch Comedy-Show kucken. Ja. Kentucky schreit ficken. Dürfte ich sie an die Beke tippen? Wieso kréien ech do sou vill Damage? Ech verstinn dat do net. Ech brauch einfach e Brochdeel vun der Zäit wéi dat wat mäin mäi Schurke brauch fir déi Quest hei ze maachen. Krass. Mäi Schurke, du muss all Kees iwwerleeën, weess wou gees de lo hin, wéi beweegst dech hei derduerch. Ja, ja. An hei ass einfach Krieger ass einfach Axt. Behalten! Jo, genau sou ass en. Genau sou ass de Baron eng op d'Noss. Unsere Taten werden in zukünftigen Geschichten. Lava verkohltes Fleisch. Du kannst du mal. Ech hat haut e Video doriwwer gesinn, wou ee gesot huet, wat, wat heen net esou cool dorunner fënnt, dass ähm, bei WoW, dass d'Servere lo esou zesummegeluet sinn. Okay. Well du hues net méi also Leit déi déi halt den ale WoW gespillt hunn. Du has halt dann einfach Leit um Server, weess de, déi huet ee mam Numm kannt. Weess de, du hues, du wosst, du hues déi an der Ah, Haaptstad sou, ja, gesinn, hues okay. de gesot, oh, do ass heen. Weess de, sou, du hues se kannt, dee beschte Krieger, dee beschten Tank um Server oder sou, wou s de Ja, ja, oh, ja, heen dat ass einfach, schon. du ass einfach dee krassten hei, gell. An du hues Ja. och net méi sou dat, dass, dass, dass Gilden sou berühmt sinn, weess de, se sinn sou. Nee, iwwerhaapt, ech sinn a guer kenger Guild. Sinn och a kenger Guild. Ech brauch en och net. No one cares. Deemols war dat eppes wäert an enger Guild ze sinn. Ja, Dat war dein héchstens Titel nach fir deemols. d'Race, awer. Dat war deemols dein Titel. Wann s de eng eng gutt, wann s de déi bescht an der beschter Guild um Server waars an du bass mat deem Numm vun der Guild ënnert dengem Numm ronderëm getrëppelt. Da sinn d'Leit aus dem Wee gaangen, wann s de an Orgrimmar erageridde komm bass. Jo. Sou huet et sech ugefillt. Hat lo de PC ganz ausgemaach? Hm? Ah nee, du bass nach do. Ach, du bass nach do. Ech sinn Ech sinn uerg midd haut. Muss éischter schlofe goen. Ja, ech war gëschter e bësse spéit, mee dat ass well ech esou spéit heem koum, ech trotzdem nach näischt giess hat an. Ah, dann näischt an der Pissenger Hütt giess? Nee, ech war elo net fir d'Iessen dohin. Ech wousst jo net, dat esou laang géif daueren. Wir müssen die Eier retten. Nur der Nee, bon. Schutz War der gëschter Eier ganz frei am Bett. Mä et huet mer enke gutt gedo. Wir stürmen die Ritualstätte gemeinsam. Dat Jo, ass ech sinn schéin. halt esou e Mënsch, wann ech midd sinn, da ginn ech schlofen. Ech weess, dat Ja. kléngt wierklech komesch, awer ech Nee, mach fir das. mech lo net. Ja, fir d'Tina ass dat ganz komesch. Bah, och wann ech da weess, grad weekends, datt ech da relativ fréi moies opstinn. An dann owes relativ schnell erëm midd sinn, mee. War dann eng Situatioun, dat war wou mer ugefaangen hu WoW ze spillen, am Schlingdorntal, mir haten d'Leit dann vun, vun enger, vun enger gudder Guild, mir hu Leit kannt, mir waren awer net an der Guild, natierlech net, well mer nach, keng Ahnung, Level 20 oder esou waren, wat weess ech, an obwuel, nee, mir waren am Schlingdorntal, ma ass jo egal wat fir e Level mer waren, also mir waren am Schlingdorntal a Schlingdorntal war jo ëmmer kritesch, Jo. also bass de ëmmer op Allië getraff. Ah jo. Ëmmer kritesch. Konnt och PvP do un an aus man, ne? Jo, dat ass awer deemools net gaang. Wéi seriö? Gouf do net Nee, ech war op engem PvP Server an PvE Server? Mir dach, ech war op engem, mir waren op engem PvP Server. Ah jo gutt, ech hunn ëmmer PvE gespillt. Nee, PvP Server war dat coolst. Da waars de ni sécher. Waars ni sécher. An esou konnten dech dann eben och Alien attackéieren. Ne? An déi sinn dann Noobs farme gaang. An dann, äh, ja, ja. Mir hunn dat och, mir hunn dat och nie gären. An dann, oh, nee. äh, well sech dann do eng Grupp Aliens zesumme gedoen huet, déi just Noobs gekillt hunn. An hu mär deene Leit an der Guild geschriwwen. Ja. Mär der Guild geschriwwen. Hu mir gesot, hei am Schlingdorntal sinn Alien. Déi killen alleguerten Niddregleveleger. An do koum den Zeppelin un. Do koum déi ganz Guild. Wow. Alles Endleveler. Wow. Leit mat Raid Equipment. Da koumen se. An da sinn der do op d'Schnëss ginn. Dat war cool. Gegenstand aufgewertet. Ja, dat ass ëmmer nach eng Stangenwaffe. Ech man nach ëmmer näischt domat. Se, se gesäit awer scho krass aus. Die, äh, Dinger so. Nee. Wieso krieg ich dann, äh, Dings net automatesch, äh, d'Vorlage? Willkommen auf den Inseln. Okay, dat ass eng krass Waff. Ich diene meiner Königin. Zack, Level 62, sees de näischt méi. Wir töten die Starken zu Krass. Nun gut. Ech weess. Aber nur dieses eine Ech weess, sou Mal. sinn ech. Okay. Gut festhalten, Käse. wenn ihr könnt. Hues du dat lo, hues du lo iwwert däin eegene Witz gelaacht? Die Pfleger warnten mich, sobald eine Karawane Wann ech net iwwer meng Witzer laachen, wéi soll soss driwwer Aber zu laachen? hören, was ihnen widerfuhr. Also wéi soll ech da soss erwaarden, dass soss een driwwer laacht, wann ech mol net kann driwwer laachen? Tja, weis ech nicht, Wir Digga. haben im Laufe der Jahre viele Schicksalsschläge erlitten. Gerade Ihr begannen wisst. wir uns zu erholen und nun das. Oh, do ass eng Höhl. Déi maan ech mer op. Äh, Höhlen, déi ech schon eng Kéier opgemaat hunn, huet, ginn awer erëm zou, ne? Ja. Mécht Sënn, ne? Ja. Mee da weess de halt ni, a wéi enger s de scho waars a wéi enger net. Willkommen im Rubinlebensschrein. Ja, mee d'Mineralie bannendran, Wie schön, déi dass mein ginn, ginn Majordomus erneiere euch jo och sicher ëmmer. hergebracht hat. Ja, okay. Aber warum diese Dringlichkeit? Wo es Leben gibt, gibt es Hoffnung. Was ist mit Muss diesem mer dee Ei Quatsch do geschehen? alle mol kucken. Oh, ech krut Die vill Energien, äh, die es umgeben, sind Kaskoriterz hei. Creme, Mike, Ah, Creme. Creme Es du ist dech. schlimm. Wenn das Ei gerettet werden kann, dann hier, in den heiligen Wassern der Lebensbecken. Creme schmeme soen ech ëmmer. Einst war dieser Ort Du bass dann haut, bass haut midd? von den Jungen der Nö. Drachkin. Was ass dat da fir eng Fro? Ma dat ass eng Fro à la, Har mer geschwënn op, well s am Bett wëlls, Das oder ass nach Symbol ok? unserer Mir hale geschwënn op, well ech an d'Bett muss. strahlte für alle sichtbar in den Himmel. Ja, Tina, bitte. Nun schläft er. So donnert dat grad dobaussen. Et dönert. Ich vermute, sie sind verstummt, als Nee, ich wir meine, so unsere Flieger, das ist ein bisschen zu Aspektkräfte lang für den aufgaben. Donner. Wir haben so vieles Ass vläicht och zurückgelassen. Katten am an d'Lut geflunn. Aber nun kann Ja. ich die Bestimmung unserer Ka sinn. Schwärme erfüllen. Dat hätt mer awer scho gespuert. Und Ech die weess net, wéi fünf schnell se eng droppt, Spursteine well sech beweegt. erneuern. A grad an där Sekonn. Durch ihre Einheit soll unsere Macht Jetzt muss du wiederhergestellt nach en werden. Toun ka vu mer ginn. Do gëtt et esou en Anime, wou dat ganz explizit gewise gëtt. Äh, Hiroshima, excuse. Jedes Leben ist es wert, gerettet zu werden. Schätzt das Geschenk, das ihr erhalten habt. Mol d'Spez Spezialisierung mol kucken. Sou, gi mer mol eng Kéier op Schutz. Seht durch Hashtag ihre spitze Augen. Stifte, So fickt versteht euch. ihr vielleicht unsere Berufung. Oh, Klassiker. Ech muss awer soen, mir wär dat och peinlech a senger Plaz. Jo. Jo grad well dat jo nach e Live Event war, esou vill Leit nogekuckt hunn. Wat war do? De Blauke. De Blauke, Tina. Dat war awer och esou gudden Numm. Blauke, jo. Jo. Dat war och einfach esou gutt. Gott, ech hu grad meng Lei meng Stëmm héieren. Wat hunn ech da fir eng nerveg Stëmm? Ass ganz onangenehm, gell? Erzielt mer dat da keen. Ech so jo mol, hal de Mond, mee du wëlls jo net. Eng ganz fiese Stëmm. Ech schwätze e bësse wéi de Vector. Oh ja! Ok, ech probéieren elo e bësse méi männlech ze schwätzen. Mhm. Klappt net. Nee. Wat soll et dann? Dann hunn ech halt eng eng nerveg Stëmm. Oh, ech muss déi Protodrachen och grad leeën. Ja, wat mach ich denn da jetzt? Was soll das denn? Das passt ja gar nicht. Typ, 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 Typ. Ah, da. Hallo, dann viséier halt een aneren un. Hei lafe grad esou vill Leit ronderëm. So. Zack, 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 zack. Zack, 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 zack. Do ass en elo ëmskillen. Oh, ech hunn eng Box fonnt. Oh, an duerwen hänkt en Draach. Wieso hänkt deen denn do? Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt ein kleiner Drache. Gutt, da geheien ech deem halt meng äh, Wie der falsche. Drache tanzen kann. Hm. Wie die Wanze tanzen kann. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanze. Auf der. Dann hues du den Buchstaw verschlossen oder de Wuert? Ech weess et net méi. Sieh dir mal die Wanz an, wie die Wanz tanz kann. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt eine kleine Wanz. So. Hoppla. Oh, ist ja alles falsch. Ist alles verkehrt. Alles verkehrt hier. Ja, auf der Mauer. Auf der Ma Mauer. Was soll lo lass? Ja, mir ass. Äh, ech weess et net. Ech, ech, ech muss gleich schlofe goen. Mauer. Mauer. Uh. Wéi Dag war dat lo? War dat gëschter oder virgëschter? Sinn ech erofkomm an do ass Queen mam ähm, Adam Lambert gelaf. Ja. Dee mécht dat zwar verdammt gutt. Ah, ech hunn hien net esou gär. Sou Concert aus Japan. Ich mag den nicht so. Nee? Ween hues du da besser fonnt? Sie hatten nach nach een. Nach Paul een zweiten. Rodgers. Ja. Mhm. Den hat ich lieber. Den mochte ich lieber. Ich fand den äh, Adam Lambert das mal zu viel Musical. Ah, so, ja, gesäit och bësse sou aus. An den Sam Ryder, den, dee war och eng Kéier mat hinnen opgetrueden, do virun, virun enger Zäitchen. Den mag ich auch lieber. Den mag ich sehr gerne. De Schuber. So, pass schon Mee mal de auf. Brian May, dee gesäit jo awer ëmmer nach äh, richteg gutt aus. Das Brian May. Ja. Wëlls du eppes mat dem ufänken? Nee, ech si just neidesch op seng Hoer. Ah, okay, jo gutt, dat ass äh, gerechtfertigt. Déi gäil Krauselen an deem Alter. Oh, déi Krausel gesäit géifen einfach ausgesinn wéi sou een äh, basic British Dude. Tina, danz du? Ech hu gewonnen. Tina verhält sech wierklech ko. Ah nee, et spillt kee WoW méi. Aha. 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 Like this. And I ain't no hard bad girl. Ain't no hard bad girl. No hard bad girl. Oh my God. Was dann? Also dat do ass jo. Ja Tina, dat ass jude Laune. Sou, ech hu zwee Matcher Gute, gemaach, elo jude, halen ech op. jude, Wow! jude Laune heescht dat. De Max, de Max Ginn ech war am, am Chat. Ja, awer ganz am Ufank. Ja. Deen, dee gesäit een net op. Hues du elo gekrasch? E bëssen. Okay. Okay. Schildschlag! Dann Donnerknall! Hinrichten! Tja, wéi geet et bei dir mëttlerweil mam K-Pop? Bass de e bësse vun där Sucht erof, oder? ech net, nee. Ass schlëmm, gell? Ja, da muss du eng Suchtberodung, Tina. Mhm. Op dréchenen Zuch. Mhm. Wisou ass de Schaf elo méi deier wéi virun zwee Deeg nach? Inflatioun, Tina. Awer 140 Euro, dat ass net, net wéineg, he? Dat ass richteg. Das nicht wenig do. Frank Rosin Video. Rosins äh, Restaurant ëmmer gutt. Ja, kucken déi och ëmmer gär. Ich guck die auch immer sehr gerne. Und du kannst keine Semmelknödel. Ech kann och keng Semmelknödel, mee gutt, ech war och net an enger Kachschoul. Vill Leit, déi do an der Sendung matmaachen, waren och net an enger Kachschoul. Ja, gutt. Ja, ja, okay. Ja, mä awer e Restaurant op, dat ass ëmmer esou, hm, ech weess et net. Hat ech awer elo um Fernseh een, een Fall gesinn, dee war mol eng Kéier einfach. Deen haten nämlech iergendwéi, war et Bremen oder Hamburg, ech weess et net méi, haten déi e Restaurant an amplaz dat Noleegendst, an zwar Fësch ze kachen, huet hien einfach Burger gemaach. Das war Loser, hä? Jo mee wieso wieso da keng kee Fësch? Mann, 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 Mann. Oh, ich brauch nach zwou Glyphen, dann hunn ech se all. Ech fannen dat einfach ze vill, wéi mäi, wéi mäi, wéi mäi Krieger ausgesäit. Das ist einfach, tut mir leed, das ist einfach de coolste Krieger um Server. Soll mer zielen, was du Brëll wëlls. un? Ja. Jan huet e Brëll un. Ah, so je, mat Brëll wier och witzeg. Ja, zwar. Wou ass dat lo? So, ech gi lo erof. Ciao. Ciao, ciao Signor. In die Hoya. De Max, dee war virdrun hei. Bö, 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 bö. Geet. Ech hunn gutt fonnt. Ah, Merde. Mal gucken, ob ich nach, nach eng Inni gemacht kenne als Tank. Boah, Sau! Schon eng fonnt! Wow. Okay, krass. Oh nee! Ah, jo, zwar fluppt hei, hä? Ja, den DD hëlt natierlech net un. Op dee kënne mer elo erëm waarden. Ja, dat sinn se. Déi Schwänz. Scusi. Glyphenjäger! Zack, feelt mer nach eng Glyphe. Wou ass déi dann? Scusi! Muss dee Video nach enke vum Hand of Blood kucken. Mat den Oliven? Nee, dat ass net dee mat den Dach, dat ass dee mat den Oliven. Scusi! Also, Zack, déi nächst Inni fonnt. Wow. Ech mengen, déi ganz Gruppe waarden nëmmen drop, dass en Tank kënnt. Ja. Huet elo den Healer net un? Samol! Dreck. Ok, de Youtube Stream den ass wäit dran dran. Du ass grad wou den DD ofgeleent huet. Heescht eng gutt Minutt. Verlernen. An déi nächst. Wow. Op Twitch kucken, op Twitch kucken, ech do bësse méi aktuell sinn. Hä? What the fuck? Hei on live man schon fäerdeg. Moment, Moment. Ragnarök wollt ech och einfach nach kafen. Fuck man, wieso si meng Attacke lo weg? Dat ass penibel. Dat ass jo dat allermannst. Oh, Scheiße, Mann. Ich habe ein schlechtes Gefühl. Das ist doch das Allermannste. Schon se extra alleguer fäerdeg gemaach. Moment kuerz schreift. So, Terakai Ebene von oder ja Terakai. Dann der Knall. Dann gehen wir op hinrichten. So, solange ech fléie ginn ech mol pissen. Moment. Dann gehen wir op Rache. Dann gehen wir do drop. Okay, gut. Ich muss näher. Ich bin außer Reichweite. Do si mer erëm. Okay, ech sinn einfach deen am niddregsten am Level. Oh. Ah, gut. Solange es gut, dann äh, brauch muss doch net so viel gehealt ginn. Muss halt da manner liewen. Geben wohl noch. Dat war dat allermannst. Da gees de an eng Inni an da sinn deng Attacken einfach erëm komplett op der Kopp. Was soll das denn? Jeder da, jeder da. Gut. Also net meng Vir hä? Net méi mäi Virnumm ass am Stream ageschriwwen. Jo. Okay. Jo. Wichteg Kéis. Jo, okay. Verstinn ech net. Ass vläit inkognito ënnerwee. Speckfilmer kucken oder wat? Okay, déi aner sinn zimmlech krass mat deenen ech hei sinn. Dat war et lo mat mengen Weltquest. Ech hu keng méi. Ech hunn nach eng Jagd, do kann ech nach matmaachen. Das ist zu weit. Du kannst jetzt noch die Quest machen, ich kann auch da hin. Ich muss. Oh, ich krieg net mehr emol den Erfolg, wann ech meng Talenter all geléiert hunn fir den Draach. Dat ass léif. Wéi du dat alles do sou riwwer geluet? Okay. Ich sehe, diese Titanen-Handlanger wollen uns aufhalten. Mal sehen, wer die meisten tötet. Ich habe stets Rückenwind. Was, was Ah, da. Ah, okay. Ah, kann ich das Dailies machen? So. Dailies si wichteg. Jo, dat ginn ëmmer 300 um empfehlene Spiller. 300 Punkte. An dat gi vill Gold. Krass. Oh. Do kréien ech Schmuck, den ech tatsächlech kaum brauchen. Gutt, dann hunn ech elo erëm eppes ze dinn. Danke dafür. Und jetzt eens beim Tanken, jo. Ja, ech hunn bei ville Géigner e bësse Problemer d'Aggro ze halen, mee d'Grupp ass zimmlech gutt. Dann geet et. Cool. Ui, direkt e Géigestand kritt. Cool! Benutzt? Shattered Wilderness. Oh, ech soll déi net ëmbréngen, ech soll d'Woll, d'Woll ofschneiden. Hupsi. Ich bin außer Ech sinn awer Zweeten am Damage. Zweeten am DPS. Okay. Ech sinn dee deen am niddregst Level levelten hei. Ja, du ass einfach krass. Mäi Krieger ass och krass. Ech hunn awer schonn éiweg net méi mat deem getankt. Scho wierklech. Boah, wéini hunn ech, wéini hu ech fir d'lescht mat deem getankt? Dat weess keen. Kataklysmus hat ech mat deem hei nach getankt. Mists of Pandaria hat ech vill mat deem hei getankt. Ech mengen dono laang net méi. Dono war ech, dono hunn ech d'Inien einfach ze wéineg gemaach, weess de, fir dass ech als Tank wollt matgoen. Mee hues dee scho sou laang, oder wéi? Jo, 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 jo. Deen hei, deen, deen gibt's schon. Deen gibt's schon eng Zäit laang. Ech froe mech, ob ech nach iergendeppes vun den Inie kinnt gebrauchen grad. Ech mengen net. Mhm. Ah, schued. Net méi vill. Déi Mai hunn ech gespillt, do war do war d'Schutzskillung war mega OP. Ja. Also ech muss hei eng Quest déi ech nach muss maachen, dat ass Cardiga Cargidan getötet. Ah sou, nee okay, nee nee okay, vergiess et. Dowéinter sinn ech och elo hei erëm e bësse méi bereet ze tanken, well ech d'Dini jo elo schonn oft gemaach hunn Ja. an se awer elo schonn zimmlech gutt kennen. Wann s de als Tank matgees an du kenns d'Bossen net, ass natierlech blöd, ne? Dat ass richteg. Zitt awer och. Oh, mir hunn DD, deen down ass. Ja, das ist natürlich schued. DD. Ja, de Boss ass elo gleich. Gleich is er, gleich, gleich, gleich jetzt is er down. Noch ein Stück. So. Jo, freen ech mech, dass ech erëm tanke kann. Ech hunn ëmmer gär getankt. Du bass net esou esou egal, weess de. Also als DD bass du jo och elo net egal, awer du bass esou ee vu villen. An als Tank bass bass halt en Tank, ne? Ja. Ja. Wann sie dir net genuch Damage machen, ass es och scheiße. Ja, ja, nee, du fällst halt net esou séier op. Nee. Das ist eh vun 3 net, da ass richtig. Nach besser am äh, Schwachzug, du fällst du überhaupt net op. Also du baust, baust Scheiß an das egal wat. Einfach mat K liewen an du traus dech Elite ze sinn. Ma, ma, ma. Eréischt eppes. Geet awer, ech hunn awer elo, halen ech awer relativ gutt da elo. Ui. Zehn Grad morgen. Geile Wanter op alle Fall. Wéi vill Platz eben am DPS? Wéi vill Platz eben am DPS? Dat ass jo nice. Wat sinn dat fir Nimm iwwer hinnen? Also wéi en DLC ass dat? DLC, wéi en Add-on ass dat? Du hues esou mat Statuseffekter och iergendwéi. Also mat den Debuffs iwwer hinnen. Nur beim Boss gesäit gutt. Ähm, weess net méi ob dat Handy Notes ass. Gesäit zimmlech cool aus. Zimmlech nëtzlech virun allem. Jo. Well soss hues du dat ëmmer nëmme esou uewen am Eck do an oder wou s de et da hei halt higesat hues. Ech kréien zimmlech vill Damage. Damage, Damage. Zack gesinn, mir haten elo bal kritt ouni an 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 d'Bubbles. Krass. Ihr solltet sie alle umbringen. Ihr müsst sie alle umbringen. Huh! Nein! Boom. E Mönch. Net nach 10 Prozent. Da geht er down. Dankeschön, Leute. Danke, danke. Lieb euch, fühlt euch gedrückt. Uh. Okay. Was hunn ech dann um Kapp sitzen? Ass dat Ist keen. Ein Kackhaufen. Saya gerettet. Ich mein, war eng kleng Robbe. Mach die Robbe. Oh, ah, ja. Scheiße. Die besten Waren der Inseln. Ja, guck, los, los, meng Dingens rem normal. Oh, leck. Oleg Schmollek. Äh, Flunker getötet an territorialer Pro Protodrache getötet. Moment, was wann ech dann elo. Was wann ech elo ëmskillen? Ech elo déi aner Spezialiséierung aktivéieren. Dann is. Ja, dann ass richteg. Ech maache mer elo eng Foto eng Kéier dovun. Mhm. Ech mengen. Hoppala. Da ginn ech herno einfach eng Kéier an en an eng Inni eran, einfach esou alleng, esou zu Fouss eran. An dann maan ech mer alles esou wéi ech dat elo hei gemaach hunn. Nee, et ass awer net ganz. Nee, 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 et ass net komplett. Déi war nach do. Ah, komesch. Ja, da hat sich wat, da, da hat sich wat vertan. Das wohl, das wohl äh, irgendwie kaputt, dat Ding. Do sinn déi Draachen. Ui. Uiuiui. Ja, das ist gut. Okay, so ist es gut. Was tun wir dann da? Die Wasser fließen wieder. Dat ass de Schmiedelehrer. Ech wëll awer ass hei keen en Schneiderlehrer. De Schmeidilehrer. Chemielehrer? Ah nee, do stung och Schneiderlehrer. Whoopsie. Whoopsie daisy. Ja, da looss eis direkt an d'Haaptstad fléien. Hoppla. Kann man ja machen, ne? Ja. Ich fand bei de Krieger passt, passt de Proto-Drache ziemlich gut. Ja. Ech fléien ëmmer ofwiesselnd mat den Draachen. Fir dass keen sech vernoléissegt fillt, gell? Genau. Jo, einfach dat éischt, wou ech grad drop drécken. Case, ech menge wierklech, wann ech mäi Krieger hei eropzéien, wier e Benefit fir d'Grupp. Dat ka gutt sinn. D'Tina huet iwwregens nach ëmmer meng 8000 Gold. Du huet dat nach net zeréckbezuelt. Et huet grad gesot, ech géing se och net méi erëmkréien. Du muss de Kredit hei laanscht schécken. Ja. Also sou äh, deng, muss deng Schléier laanscht schécken. Ech menge mäi Krieger, deen ass och vill méi krass am, äh, am PvP. Ja, op alle Fall. Also, géif, mengen do äh, sinn ech net sou hëlleflos. Wéi mat mengem Draktier. Mee d'Draktier sinn an den, an de Lëschten och net immens krass am DPS. Ass komesch. Wow, dat war One-Shot. Wonnert mech e bëssen. Normalerweis war et jo awer ëmmer esou, dass déi nei Klass, déi gëtt normalerweis ëmmer mega OP gemaach. Jo. Moment, ech hu grad 496 K DPS gemaach. Äh. Dat geet jo net. Dat ka jo gar net sinn. Die Azur-Archive haben wir gesichert. Ech mengen, ech hunn de Komma vergiess. Sie will ihr Volk befreien. Doch ihr Gefängnis ist nicht im azurblauen Gebirge. Was könnte sie sonst suchen? Fäerdeg dat haut den Owend einfach näischt iesse gouf. Ech sinn irritéiert. A schockéiert. A schockéiert. Die Stadt muss beschützt werden. Valdrakken ist unsere Heimat. Wenn die Primalisten hier sind, müssen wir sie finden und sie vertreiben. Sie dürfen den Sitz unserer Macht nicht infiltrieren. Hauptmann Drin. Sie ist für die Sicherheit hier in Waldracken verantwortlich. Die Altschuppen von Waldracken stehen bereit. Oh, de Ken Block, dann ass den och dout. Ja. Da machst du nix, ne? Nee. Ich wees nach, deemools si der mat Monsterkape rongelaf. Déi meescht waren awer gefälscht. Ähm. Ech wollt nämlech och ëmmer eng. Ech wollt awer keng gefälschten. Okay. Dowéinst hat ech ni eng. An och ähm, ech hunn och Dirt deemools ugefaangen. Dat war jo och Ken Block. War vill. Mat Monster dran, a mat sengem Auto dran, mat deem, wat war et? Willkommen auf den Fort. Inseln. Fokus, ne? Mm, ja. Möge das Wasser euch schützen. War awer ni sou mega gutt an der Rallye. Nee, nee, äh, nee, hei dat war den Dirt. Ähm, hei war Dirt mat deenen X-Games dran, wou es och. Äh, Ah. Die Aspekte mögen euch schützen. Ja, dat war, dat war nach näischt mat Rallye, dat war einfach just Dirt. Dat war einfach nëmme Knascht. Dat huet scho Bock gemaach, dat Spill war scho cool. Ja, wéinst Dirt war Witz. Hallo. Ech weess. Oh nee. Ech hu scho verstan. Ah, ech brauch Urfluxus. Ah, wichtig. Wichtig. Urfluxus. Ach, emmer den Urfluxus. Gib mir Urfluxus. Kommt her, nur nicht zimpern. Machen wir 100. Kann ich mir dat nach leeschten? Ja. Das muss ich mal geschwënn mat mengem Draktier, deen irgendwie 80k Gold huet, muss ich mal geschwënn hei en Prêt maachen. Mat mengem Baron. Also mam Baron eng eng Dinge maachen. Ja. Ass och gutt. Tina, jo. Wéivill has du bei dengem Truck iergendeppes? 80.000. Jo, also kanns du schéin op déi 8.000 schäisse, gell? Ech schäissen hei geschwënn iergendwou drop. Oh, ech ka mer Armschiene maachen, déi mer schon direkt eppes bréngen. Ech kann eppes hierstellen, wat mer eppes bréngt. Hallo. Mega geil. Machen wir sofort. Das macht mir direkt Spaß. Komm, anziehen. Jo Mensch, jo Mensch. Wie war dat nach méi? Oli, Oliver Geissen, nee? Den Oliver Geissen huet esou nogemaach. Ja, dach. Ech hunn zwar fonnt, e war ni esou gutt nogemaach. Also ech hunn en net esou wierklech doran erëmerkannt. Nee. Egal. Et huet een sech awer verhal. Jo, et war awer witzeg. Wéi war dat da wou een nogemaat huet? Nee. Kanns de awer. Tina wëll net plakeg hei laanscht goen. Verständlech. Tja. Ech will och net plakeg laanscht d'Kamera goen. Ah, ech hunn nach kee Bock opzehalen. Krieger mécht mer grad esou vill Spaass. Wisou hunn ech esou vill Ja, Zäit du muss mat awer deem schlofen. Du muss nu mol schaffen. Nee, ech wëll net. Du bass erwuessen an du muss schaffe goen. Nee! Mama, ech gi muer net. Tja, wat wills de maachen, ne? Dat ass tatsächlech eng vun mengen éischten Aarbechtsplazen, wou ech mer dann ni e Krankeschäi geholl hunn, obwuel ech net krank war. Gutt, den Dokter, deen och esou einfach Krankeschäiner ausgeschriwwen huet, deen ass och a Pensioun gaang, mee naja. Oh, wëss awer nach ëmmer genuch, déi dat maachen, ne? Mee ech hunn tatsächlech och hei bei dësem Patron hunn ech tatsächlech dat och net méi gemaach. Ech mengen, ech hunn et net bei all Patron gemaach, awer bei deem leschten. Also de Maximum wat ech eben bis elo esou gemaach hat, dat war eben wann ech Kappwéi an der Nuet hat an ech hunn näischt geschlof, dass ech da gesot huet, hei ech kommen haut net. Jo, dat ass jo och dann net produktiv, do hues du Recht. Jo. Wann ech näischt du gepennt hu wéinst wéinst Migrän. Weess de och wa moies de Kappwéi fort war, awer ech hunn trotzdem déi hallef Nuet näischt geschlof an sinn einfach komplett zerstéiert. Bréngt macht das ja och keinen Sinn. Iwwerhaapt näischt geschlof. Ech weess net wat do lass war. Sou, lo setzen ech mech op mäi bloen Draach. Wat allerdings schon absolut Sënn mécht fir mat den Draktier unzefänken, dat ass well s de däin Draach méi séier gelevelt kriss, well du kanns jo als Draktier och fléien, dat heescht du bass schon direkt an der Welt méi séier ënnerwee. Dat ass richteg. Dann hues de dee méi séier gelevelt an dono kanns de der dann deen zweete Charakter kanns de der dann eropzéie mat mat Maximum. Stellt wunderschön. Wat muss ich machen? Ah, Drachenauge benutzen. Ja, okay. Hat den Draach mech grad mat der Face? Huet se se nach? Wees dee ween s du bass? Den Heemack, dee. Den Heemack, Fürst der Finsternis. Nee, wéi war, wéi ass mäin Titel? Ech weess et mol net méi. Veteran des vierten Krieges, nee? Ja. Heemack, Veteran des vierten Krieges, dee renns de net mam Fouss. Ja, dowéint, ech hat virdrun och Veteran des vierten Krieges, mee ech hat deen ewech gemaach, well ech, ech wollt dat net. Ech wëll net, Du ech wëll bass net. net sou, du bass net stolz op déi. Nee, ech op wëll den net, ech Dingscht. wëll net mat dir ronderëm lafen an deen nämmlechten Titel hunn. Ech wëll, ech wëll mäin Titel hunn. An äh, War gutt, kurz, mir hu jo och den, den, war kurz äh, mäi den Bildschirm ausgaangen, ech was ist da lo? Ech geduet mäi Stream wier ofgekackt. Lebt wohl. Ech maache muer mol e Post äh, fir de Sonnden Warzone. Ech wollt jo eigentlech haut Warzone man. Dunn hunn ech mir Ja. awer geduet, Warzone mécht vläit méi Sënn Ja. ähm, Sonndes. Also wa Leit sollten, wéilte matmaachen. Ah, sou, ja. Da mécht dat vläit méi Zentauren-Dengen Sënn hunn ech Sonndes. gläich. Okay. Ja, du hues natierlech Recht. Ech weess net, ob d'Leit elo direkt esou bereet sinn, fir sonndes matzemaachen. Also wann, wann d'Leit ginn, déi, ne? Also soe mer emol esou, ech hu jo elo net, et ass jo net eng Wartelëscht vun 5.000 Leit, déi soen, ah, ech wéilt gär matmaachen. So, Nee? Dann, nee, tat, nee, ech weess, ech weess, du mengs dat ëmmer. An ech soen dat och oft esou, dass, dass ech eigentlech méi Zuschauer, well dëse Bug vun Twitch, Dass mer d'Zuschauer net richteg ugewise ginn. Also hues am Fong hues du 20 K, hues 20.000 Zuschauer gehat. Am Duerchschnëtt, am Duerchschnëtt. Am Duerchschnëtt, ja, merkt, jo, okay. Ah, déi kann ech eréischt erëm an engem Dag an 13. Jo, Furor ass einfach krass. Ass einfach krass DPS, muss een einfach mol esou soen. Gutt zwou Zweehandwaffen droen ass jo awer och schon. Ech muss der éierlech soen, dat ass mir, dat ass mir schäissegal wéi Furor-Skillung iergendwann eng Kéier do steet, awer einfach déi Tatsaach zwou Zweehandwaffen droen, also et deet mer leed, wéi badass ass dat da bitte? Schon zimmlech. Wir schützen die Insel. Meng dat ass jo och eppes dat ka jo och soss keen. Oder? Nee ech mengen net. Ech mengen de Kri de Furorkrieg ass deen eenzegen deen zwou Zweehandwaffe kann droen. Ganz krass am Tanken an am DPS soll och den Demon Hunter sinn. Jo? Jo, och ganz ganz krass sinn. Demon Hunter. Ah, mat den, mat den, äh, hei, déi mat de Gleewen. Gleewen, Gle, Gleewen. Mhm. Ja. Jawohl. Wat hunn ech da virun 5 Joer op Facebook gepost? Ich bringe Ordnung. Eilt Irgende euch. Video. Ooh, Seagulls, Seagulls. Stop it now. Dip, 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 dip. Oh, okay, cool, déi war da einfach dobannen. Lul. Hunn ech fir 6 Joer nach een eppes gepost. Schéi Foto. Gutt, ech gesinn d'Foto net. Schon un war vu Las Vegas. Stop it, please. TikTok ass jo och voller Memes mat mat den Tanks an WoW. Ja dat ass jo einfach fir Tank ze spillen, awer dass als Healer mega Stress has wat esou. Ja ja ja. Ech hat esou eng, et gëtt jo am am éischte Spider-Man mam Tobey Maguire, do gëtt esou eng Szene wou wou si bei senger Bom waarden, bei senger bei senger Tante waarden. Och den Norman Osborn an si alleguerte bei hinne fir Thanksgiving giess hunn. An hie kënnt ze spéit, well hie jo nach iergendeen huet misse retten. An en huet awer dann iergendwéi sou Konserven derbäi, iergendeppes war en da sichen. An da kënnt e sou an de Raum eran a seet, Oh, et war sou stresseg, ech hunn, ech hunn, ech hunn dat do enger, enger aler Bom scho missen aus dem Grapp rappe fir iwwerhaapt kënnen heihinner ze kommen. Du gesäis, wéi si alleguerten sou op hien duerkommen, Oh, endlech ass en do! An da kënnt, dann hunn se dat sou gemaach, weess de, wéi wann en Tank an d'Schlachtfeld géing kommen. Oh, Gott sei Dank, do ass en. Äh, ja. Ech hunn ënnerwee festgestallt, war eng laang Erklärung fir e mëttelméissege Witz, deen och, wéi, och, och sproochlech guer net gutt funktionéiert. Ech wollt awer dunn duerchzéien. Scho gemierkt. Et ass jo och elo blöd an der Halschent opzehalen. Seid willkommen. Ech hunn och aus Héiflechkeet gelaacht. Ja, ech ka mer dat virstellen. Wollt ihr die Macht der Maschine, müsst ihr zuerst beweisen, dass ihr Tyrs Erfindung würdig seid. Sucht meine Ja. Statue im azurblauen Gebirge. Ja, sou Ja, ass ech hunn dat. Dann awer sehen ech hunn awer wir. vill vill Memes gesinn, datt datt Healer wierklech schwéier hunn momentan. Du aarm Healer. Was ass dat fir eng Quest? Weess de, ech kann och net ophalen, wann ech nach esou Fragezeichen op der Map hunn. Dat, dat geet net. Nee, du hues Recht. Ech muss déi Fragezeichen, déi ginn ech elo nach alleguer of an dann ass gutt, dann mach ech aus. Awer déi Fragezeichen, déi Eent muss ech iergendwou, wou war dat dann? Nee, ah nee, dat hat ech, hat ech schonn ofginn. Dann ënnerwee begéins nach e puer Ausrufezeichen, déi huele mer dann och alleguerten un. Nee, déi hunn ech, Ausrufezeichen hunn ech tatsächlech kee méi, also keng Weltquest méi, ech hunn nach Ja gutt, ech normal hu jo elo Quests, erëm déi déi op alleguerten déi normal Sinn. Quests, déi ech elo erëm muss. Dat heescht, wat kommen nach Quests erëm bäi? Ja, ech wëll ëmmer erëm iergendwéi aner aner Klasse spillen, awer iergendwéi ech landen herno awer ëmmer erëm beim Krieger. Dat ass halt einfach, dat ass halt einfach meng De Klass. Krieger, de Déi ass halt och einfach Krieger. stumpf. Ech hätt en och esou kéinten nennen, de Stumpf. Ja. Ech wëll awer elo domat net soen, datt jiddereen et kann. Also, ähm. Ech weess net. Mengs net? Ech hat awer elo bal gesot. Also ech mengen, ech behaapten Magier, dat ka jidderee spillen. Seriö? Jo, Magier ass wierklech einfach. Findet Stärke in Einigkeit. Ech weider ni gespillt. Zemools Feiermagier, also méi einfach geet et net. Arkan ass och relativ wat bësse méi Oh déi kniffleg ass, solle dat ass. krass vill DPS man grad bei Dragonflight. Arkan soll Ja. richteg abgoen. Déi man och mega Spaass. Äh wat bësse méi kniffleg ass, dat ass Frostmagier, awer do de Rescht, also de Rescht ass Magier wierklech. Ech hat awer elo nach e Meme gesinn, wou den wou den Treffsicherheitshunter als dee beschte bezeechent gouf. Mä ech ech si jo Treffsicherheit. Ma ja, eben. Ech hat haut ee gesinn, do war dann eben. Mee dat ass awer och dat, wat ech wat ech elo iwwerall gelies hunn, datt dat tatsächlech de beschten ass. Ech hu mech halt just gewonnert, firwat sou vill Leit dann awer mat Tierherrschaft Mee ronderëm et ass lafen. Ech vläit ka bei mer. deenen esou, weess de, well déi ëmmer Tierherrschaft gespillt hunn. An et och halt einfach badass ass mat 3 Déiere ronderëm ze lafen, weess de? Ja, Esou wéi dat bei ass scho mir, wa krass. wa mäi Furor da géing mega genervt ginn, da ech esou, mee meng zwou Zweehandwaffen. Ja, mee dat ass elo och de Reiz, firwat ech bal willt Déngen ausprobéieren. Tierherrschaft. Ja. Wéinst den Well 3 s de och Déieren. aner Déieren nach kanns. Ja, well et cool ass, ne? Dat ass halt einfach cool. Ech mengen, du kanns och. Nee, net Elementare, mee Draachen iergendwéi och. Mee vläit ass d'Tierherrschaft jo och an, an, an de Weltequests an esou net schlecht. Weess du, halt just an den, an de Raids oder esou halt einfach net esou gutt. Weess de, du hues jo näischt ze verléieren, du kanns jo och halt einfach eng Kéier ëmskillen an. Dat ass richteg. E bisschen probieren. Verléieren net mol Gold. Nee, déi Zäite sinn eriwwer. Dat war soss och guer net esou wéineg Gold, war dat net iergendwéi. Dat huet sech all Kees verduebelt, wann s de et gemaach hues. Dat ass all Kees méi deier ginn. Ja, dat ass domm. Seid gegrüßt. Well du kanns jo net mat enger Tankskillung normal levelen, dat ass bal net dran. Mee dach, dat war eng Zäitche gaang. Dat war wou ech mam Krieger ugefaangen hunn, war déi Tankskillung, dat war dat krasst wat et gouf. Domat hues du gelevelt, dat dat war de Wahnsinn. Ech hu just Schildhieb gemaach. Ja, mee Näischt anescht. Ech sinn ronderëm gelaf, Schildhieb, pang, Crit. Ja, ja, ja. Gutt, dat ass, huet natierlech, dat mécht natierlech och kee Sënn, ne? Dat ass natierlech och doof. Awer deemools ass dat esou gemaach ginn. Mee et ass, insgesamt ass et jo mega bescheuert, een ze bestrofen, dass en ëmskille wëll. Weess de, also du kanns dach net ee bestrofen, deen, dee Skillunge probéiert. Weess de, esou, ah, ech probéier e bësse esou an ech probéier esou. Du bestrofs dat jo mega. Dat ass jo absolute Schwachsinn. Ass jo absoluter Käs. Wie kann ich helfen? Käse. Überleben. Neue Phase. Haltet den Ansturm der, der Elementare stand. Wou? Oh! Do fiert en elo. Hei elo. Ech wëll elo wuel nach Level 63 ginn. Feelt net méi esou vill. Ech hu scho rëm vill Leit. Nee, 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 nee. Scheiße, net. Ech ginn net 63. Dofir bréngen déi, déi Quests grad net genuch EP. Nein, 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 nein. Hier schlofen ginn nach eng gutt Dusch geholl. Ei. Ja, dat hat ech gemaach, iert ech ugefaangen hunn ze streamen. Ja ech hu mer dat dat moies Dusche leider erëm ugewinnt, dat ass näischt. Dat hunn ech mir ni ugewinnt. Ech kann dat net. Ech kann dat net. Dat war einfach ze fréi. Dat ass da schéi wann s moies kanns opstoen, deng Kleeder undinn, nach eppes iessen an da fueren. Ja ech verstinn schonn e bëssen, datt ee seet, jo mee sech moies eng Kéier duschen, dat hëlt een eng Kéier e bëssen, hëlt een eng Kéier e bëssen zeréck. Ja gleef mer, d'Alarmanlag moies ausschalten, dat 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 kippt och, äh, kickt och. Ech hat dat. Déi schwätzt och mat der. Okay. Ja. Ech hat dat net erwaart. Normalerweis, ja, wéi gesot. Also. Dat déi och net mat Fernbedienung oder sou funktionéiert. Ech hat dat. Äh, Da, ech kréien nëmme Stangenwaffen! Wat man ech mat fucking Stangenwaffen? Der Commerzbank hat ech dat äh, eemol de Mount, wann ech den Noutstroumgrupp ugeschmass hunn. Dat war e groussen, groussen Schëffsdiesel. Uff. An ech hunn dat moies um 6 gemaach, well dat bëssi Kaméidi gemaach huet. Dat hues de halt bëssi bis erof héieren, ne? An, äh, Ach, stoung deen uewen um Daach, oder wou? Ja, ja, ja. Ah, okay. An dowéinst hunn ech dat da moies um 6 gemaach. An ech hat eng, ech war eng Kéier moies um 6 esou am Dusel, sou komplett am Dusel, dass ech net gecheckt hat, dass ech d'Kopfhörer net ugedoen hunn, also d'Ouereschützer net ugedoen hunn. Boah! An ech schmäissen de Buttik un an ech kucke sou ronderëm, ech denken, Fuck, wisou ass dat Haus esou haart? Oh Merde! Oh, bop, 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 bop. Boah, dat war massivst, hä? Dat war ganz schlëmm. War mer dono ni méi passéiert. Äh. So, stell mal nach eppes fir eise Beruff hier. Ey, lued! Komm, ech muss ein Level up kréien hei. Level up. Und da kann ich awer Stangenwaffen benutzen. Die kann ich awer net als Distanzwaffe benutzen. Oder gesinn ech dat lo falsch? Weiß ich nicht, Digga. Ech huelen se mol op de Réck. Ah, ech gi mol eng Kéier bei d'Skillung kucken. So Leute, wieso hunn ech de Stream eigentlich net schon éischter ausgemaach? Das ist mir egal. Mhm. Falls et ee sollt héieren hunn, e Sonnden ass Warzone Stream. Wee mat wëll maachen, mécht mat. Dee kann sech hei am Chat mellen, da kritt en en Invite an den Discord an dann an da fluppt dat. Ah, Tatsaach, hei, Iwwerleben ass mat Stangenwaffen. Juice. Bevorzugte Waffen, Stangenwaffen, Stab.